Singx Ziouv ceix meih daaih bun yie zoux doic, bun mbuo juangc jienv yiem naaiv norm baamh gen, juangc jienv giuv torngv laengz jiex ngaengc waac yiem Ziouv. Laengz hnamv meih, hnamv meih yietc liuz yie sei. Yie a'hneiv duqv haiz meih laengz nyei yietc zungv, maiv dungx la'kuqv juangc jienv ceix jauv, juangc jienv yiem laengz yietc liuz maiv goiv yienc, bun Tin-Hungh tengx mbuo zoux Ziouv bun jaa. Tov Tin-Hungh ziux gouv mbuo nyei jaa, bun mbuo haih ei laengz jiex nyei ngaengc waac, bun mbuo nyei hnamv jiex gorx yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv. Yesu laengz zoux Ziouv bun mbuo nyei maengc. Kaux Ziouv Yesu, yaac mbuo youh Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu tengx goiv yienc mbuo nyei maengc. Hnamv Yesu, cuotv mbuo youh Ziouv Yesu. Daic mingh nangh daaih yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx norm nyouh. Juangc jienv ceng, juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv, duqv yietc liuz juangc jienv yiem mbuo tin-dorngh. Tov Tin-Hungh ziux gouv mbuo nyei jaa, bun mbuo haih ei laengz jiex nyei ngaengc waac, bun mbuo nyei hnamv jiex gorx yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv. Kungx Yesu laengz zoux Ziouv bun mbuo nyei maengc. Kaux Ziouv Yesu, yaac mbuo youh Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu tengx goiv yienc mbuo nyei maengc. Hnamv Yesu, cuotv mbuo youh Ziouv Yesu. Daic mingh nangh daaih yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx norm nyouh. Juangc jienv ceng, juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv, duqv yietc liuz juangc jienv yiem mbuo tin-dorngh. Tov zuqc yietv mienh muoz oc, haih longx hnyouv haic aengx nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv. Yaac ih muonz naaic fin-saeng yaac nzuonx daaih haih jorm hnyouv. Laaix meih gorngv waac zipv deix fin-saeng gaax. O, laengz zingh oc, a'hneiv youh, a'hneiv aengx zipv fin-saeng nzuonx daaih bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Fin-saeng yiem i norm leiz-baaix oc, yie mbuo gengh ndoqc haic oc, jangx taux fin-saeng camv nyei oc. Hnangv naaic nor hnamv daaih mienh muoz yaac jangx taux fin-saeng camv nyei oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor a'hneiv oc, a'hneiv aengx zipv fin-saeng nzuonx taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yaac fih hnangv nyei oc, aengx zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem ih muonz se 6 hlaax saeng-feix oc, 2023. Liuz aqv, mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv deix lungh muonz zanc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc nor, mbuo hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mv baac lengc jeiv nyei, ih muonz nyei houx-dauh nor, yietc norm houx-dauh benx gengh benx kuh hoqc nyei houx-dauh. Houx-dauh gorngv baamh mienh nyei eix-leiz caux fiem-fingx nor gauh kaeqv. Eix leiz caux fiem-fingx. Laaih cingx zaangv meih zipv fin-saeng naaic, meih kungx zipv fin-saeng, hnangv zipv fin-saeng nyei lui wuov, yie oix meih gorngv deix waac zipv deix fin-saeng nyei lui maah. Zipv deix fin-saeng lui maah. Buatc fin-saeng zuqc lui naaic, yie jangx duqv lorqc fin-saeng, Wesley fai? Yuk Wesley fai? Lui jangx hlo nyei ndaauv nyei nzueic nyei, o, fin-saeng gengh duqv deix lui yaac. Laaih dangh fin-saeng mbuox deix lorqc gorngv deix lui naaic yie haaix daaih nor daaih maiv hiuv lorqc. Bun ziangh hoc maiv oc laaih. Aengx hnangv mienh muoz mbuo bieqc daaih nduqc la'kuqv oc, juangc jienv zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic orqc, bun mbuo njaaux doic, juangc jienv bun mbuo haih duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Lengc jeiv nyei yiem ih muonz nyei houx-dauh se benx norm houx-dauh longc jienv nyei orqc, dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv baamh mienh nyei eix-leiz caux fiem-fingx hnangv nor mbuo da'mangc gaax orqc. Da'yietv nzunc liuz mbuo haih da'mangc gaax gorngv taux mbuo nyei baamh mienh nyei eix-leiz fiem-fingx naaic hnangv haaix nor. Weic zuqc mbuo yiem naaiv naaic gengh 100 dauh maaih 100 nyungc hnyouv, 1000 dauh yaac maaih 1000 nyungc hnyouv gauh kaeqv. Mv fih hnangv jaax nor mbuo zuqc daaih hoqc hiuv daaih mangc gaax orqc, mbuo baamh mienh nyei eix-leiz caux fiem-fingx yietc dauh yietc dauh hnangv deix haaix nor. Liuz mbuo daaih hoqc hiuv gorngv meih benx haaix nyungc nyei mienh, yie benx haaix nyungc nyei mienh. Hnangv naaiv nor zatv fungx oc, zatv fungx bun mbuo doic jiu-baang doic yietc zungv duqv juangc jienv orqc, caux jienv bieqc daaih. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc mbuo bun qangx bun ziangh hoc fin-saeng orqc gorngv deix wuic buangh nyei waac. I norm leiz-baaix mv duqv yiem hnamv daaih maaih deix baav orqc, jauv-louc fai maaih deix gouv orqc daaih taan mbuo muangx orqc. Fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Deix nyei naaiv aqv, gorqv-kaeqv aqv, i norm leiz-baaix mv duqv buangh meih mbuo haiz gengh jangx meih mbuo yaac ndoqc meih mbuo nyei. Weic zuqc longc ndorm nziouv jiez sin daaih nor, pou-tong mbenc jienv leiz-baaix ndorm se duqv caux mbuo i dauh aengx juangc jienv taan Ziouv nyei waac bun taux mienh muoz camv nyei. Mv duqv buangh caux mbuo mv baac yie duqv bungx m'zing bungx normh mangc deix dongh meih mbuo mbenc daaih nyei รายการ longx haic, duqv haiz deix ganh nyungc mueiz nor maah. Ninh mbuo ganh dauh juangc jienv taan deix taux mbuo zaangc mienv nyei jauv maaih haaix nyungc longc jienv, maaih haaix nyungc zien, maaih haaix nyungc horpc zuqc mbuox dongh mv gaengh hiuv nyei wuov deix mbuo yaac duqv juangc jienv taan longx haic. Yie ganh se wuov duqv Tin-Hungh gorngv za'gengh duqv hiuv kuonx nyei fai yiem oix longc deix ziangh hoc hiuv deix kuonx mv baac nzengc daaih maaih gong nyei, mingh camv norm dorngx yaac lengc jeiv nyei mingh koi cai-doix wuic yiem Meiv Guoqv deic-bung i ziex hnyangx nor maaih yietc nzunc, i ziex hnyangx maaih nzunc cai-doix wuic, dongh yie haih duqv mingh taux buangh yiem naaiv Meiv Guoqv nyei mienh muoz doic, juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv taan caux mbuo lomh nzoih juangc ndau wuov sienx fim nyei mienh, duqv buatc Tin-Hungh zoux gong yiem wuov wuic. Maaih deix mienh lunx mienh mingh bieqc wuic yaac duqv zipv buoz sienx Ziouv Tin-Hungh, gengh a'hneiv nyei. Haiz zuov mv duqv taux 8 hlaax, 8 hlaax jomc 9 hlaax, haih duqv mingh buangh mbuo yiem ndau wuov nyei Janx-Zei Guoqv ndaangc liuz, mbuo aengx buangh doic yiem Taiv deic hnangv naaic. Yie mbuo nyei hnyouv i hmuangv loz nzamc taux, ei, haaix zanc oix zuqc dingh gong ni, dingh gong daaih liuz hnangv haaix nor zoux, mingh yiem haaix fai bun Tin-Hungh hnangv haaix nor longc yie mbuo nyei maengc fai nor, hnamv taux mv deix nyei. Haiz jangx haic mienh muoz yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih Meiv Guoqv nyei mueiz nyei mv baac ndongc haaix yaac mv maaih mbuo ndau wuov Esie mienh fai mbuo dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo benx Iu-Mienh, mbuo nyei ndopv, mbuo nyei mba'biei jieqv, mbuo nyei ndopv yangh yangh mv fingx mienh nyei ndau wuov eix leiz fiem-fingx, mbuo nyei hnyouv Iu doic zuoqc doic naaic, yiem Meiv Guoqv deic-bung gengh aqc duqv caux ndau wuov janx-baeqc janx-jieqv wuov nyei zorpc doic dongh hiuv haiz hnyouv nitv fatv doic nyei wuov gengh haiz mv maaih. Ninh gorngv taux mv deix lui nor, ndau wuov nyei maaih mienh muoz yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo maaiz zingh nyeic bun yie yiem Taiv deic mienh muoz nyei banh zeic, mienh muoz nyei buo dauh congx daaih. Liuz nor ninh mbuo nyei naaiv se benx ninh mbuo zingh nyeic ninh mbuo bun daaih. Nor yie haiz oix haic mbuo mienh nyei zorng-zuqv weic zuqc haaix zanc yie zuqv jienv mbuo mienh nyei lui fai hoc nor, jangx taux gorngv, o, naaiv Tin-Hungh zeix yie benx mienh. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc juangc jienv taaih mbuo Iu-Mienh naaiv fingx, mbuo nyei waac, mbuo nyei zorng-zuqv, mbuo nyei ndo wuov ziex nyungc, mbuo nyei leiz-fingx, maiv guen taux buoqc zaangc nyei jauv wuov, mbuo zuqc juangc jienv dengv bun mbuo nyei mv fingx naaiv Tin-Hungh mbenc daaih nyei ziangh hoc mv haih zunc buonv, mv baac nzipc jienv mingh taux Tin-Hungh daaih yienc norm baamh gen. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv aengx nzuonx daaih aengx duqv taan deix oix jiex daaih i norm leiz-baaix nyei jauv-louc bun taux mbuo duqv hiuv deix. Hnangv naaiv laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz yaac aengx juangc jienv daaih hoqc hiuv, borqv jienv hoqc hiuv jienv mingh. Liuz laengz jienv nyei hnangv jang gorngv nor, ih muonz nyei hoc dauh gengh orqc longc jienv nyei baamh mienh nyei eix leiz caux fiem-fingx. Hnangv nor gauh kaav ndaangc mbuo oix mingh hoqc hiuv deix mbuo nyei eix leiz caux fiem-fingx, mbuo buangh diqv dangv mienh muoz oc. Duqv nyei oc, laah, duqv nyei, buangh deix mienh muoz. Laah, naaiv cingx yie buatc wuov dauh liuz lorqc, da'yietv dauh lorqc, dauh liuz lorqc, ninh gorngv, hei, zipv mbuo dauh dauh oc, fin-saeng mbuo ninh gorngv, dauh liuz lorqc, aengx caux ดาวใจเจริญ ปีดานนท์ hei zipv oc, maaih zanc bungx biangh dongh mbuo, aengx caux dauh วราพร เดนเทิดไทย oc, maaih camv laanh nyei laah. Sipv nyei mienh muoz jiu-baang doic, sipv oc, laengz zingh oc, aengx caux dauh Kim oc, Kim แซ่เติน oc, aengx caux dauh Baanc Mbaanh Waanc oc, naaiv benx ndau wuov laah, naaiv benx ndau wuov Chan-Zeiv mienh muoz, Chan-Zeiv fin-saeng, ninh gorngv laengz zingh Ziouv duqv hoqc Ging-Sou, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Nor dauh Baanc Mbaanh Waanc, ninh mbuo nyei Chan-Zeiv mbuox, yie hiuv duqv dauh fin-saeng nyei oc. Ninh hnoi duqv buangh ninh yiem ndau wuov haaix norm jiu-baang benx la'kuqv dingh aqv, jiu-baang duqv heuc haic. Laah mangc gaax buatc haaix dauh fai? O, fih hnangv nyei oc. Hneiv zipv, hneiv buangh naaiv dauh youz oc, Bienh Wuonh Baaux oc. Ninh mbuo baac nzung guanh muic maanv yaac duqv bieqc naaiv daaih longc qaux oc, dangc qiou, caux jienv panh duqv gueix oc. Ninh gorngv, zeiz nyei oc, fin-saeng aac, jangx taux doic nyei. Laengz zingh oc, oc, gorx Jiem Li fih hnangv nyei, gengh ziepc zuoqv haic oc, zanc-zanc mv guangc doic yaac duqv bieqc daaih. Gorngv yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun baengh orn bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Nor oc, tiux fai-guaax mingh dongz gaengh nangc hingh. Fih hnangv nyei, Cun Bun Nunv oc, yie gorngv bieqc daaih zorqv yie bun taux buo dauh fin-saeng oc, a'hneiv haic oc, dongh wuov fin-saeng a'hneiv duqv nzuonx daaih aengx njaaux yietc nzunc oc. Fih hnangv nyei oc, fin-saeng lui nzueic nyei oc. Wuov Bienh Wuonh Baaux fiev zaangc daaih gorngv a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Jangx taux mbuo nyei oc, Baaux aac, oc, jangx taux mbuo nyei, mbuo dorh jienv mbuo faaux jiex mbong hlang nyei nzueic nyei oc, mangc zorng, jiuv jiuv a'njaaux lo haaix, a'hneiv haic jangx taux mbuo oc, hnangv naaiv nor. Laah maaih naaiv wuov Yienc Henrik oc, ninh zanc-zanc caux mbuo bieqc naaiv daaih bun hnyouv qaqv mbuo. Ninh gorngv, yie tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix qaqv bun fin-saeng mbuo camv-camv nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yaac tov Tin-Hungh tipv qaqv meih camv-camv nyei, fih hnangv nyei oc. Laengz zingh camv. Yaac aengx maaih dauh Feix Fin oc, Feix Fin Saeng Sin yiem Bangc Ma'naa wuov, laengz zingh oc, dorh laengz zingh camv. Mv douc meih nyei ndau wuov baengc hnangv nor longx henv deix fai oc. Wuov hnoi dongh ndau wuov meih mingh ndie-sai biauv nor, yie mbuo daux gaux weic meih camv nyei. Mv baac nqa'haav haiz gorngv meih longx nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh Tin-Hungh tengx jienv oc, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Dangh dauh Longc Baaux, Longc Gau oc, Longc Gau ninh gorngv, zorqv yie fin-saeng mbuo oc, Longc Gau. Laah mangc gaax maaih deix haaix dauh fai? Fih hnangv nyei oc, dongh muangx zingh oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih yiem Huei La'pi laangz oc, aengx caux jienv naaiv dauh Mbaanh Mbaanh Wien oc, laengz zingh. Ninh gorngv fiev daaih gorngv laengz zingh Ziouv duqv hoqc Ging-Sou oc, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc, laengz zingh. Naaiv deix yietc zungv oc, caux jienv duqv bieqc daaih fungx biangh, fungx mba'nziu, fungx hnyouv qaqv laanh bun laanh, liuz duqv fiev ndaangc, fiev nzaangc daaih jiu tong oc, doic gengh longx hnyouv haic. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc, gorx-kaeqv. Daaih wuov Din Utv nor oc, daaih deix mbuo heuc Din Utv nor, mv baac lorqc benx yietc dauh youz, ninh haaix baac nzung henv nyei wuov dauh youz naaiv. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv fin-saeng mbuo daan Ziouv nyei waac oc. Se laengz zingh meih oc, benx yietc dauh youz, baac meih jienh nyei baac nzung aengx camv dauh wuov Kien Bungx nor mv bei, Janx-Zei mienh muoz Kien Bungx zuqv lui siqv siqv mv dien waac ninh gorngv, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Zioux Wuonh Fin, Zioux Wuonh Fin yiem naaiv bun duqv dauh jiu-dorn daaih laac. Dangh meih zuqc dorn uix, bun duqv dauh jiu-dorn daaih laac. Laengz zingh oc, laengz zingh. Maaih camv laanh nyei doqc mbuox mv nangc hiuv hnangv, doqc gengh tov zuiz aqv. Gengh oix doqc mbuo mbuox nyei, mv baac nor mienh muoz mbuo fiev deix nzaangc daaih jiu tong doic maah orqc, mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei laangz, yiem haaix norm dorngx, jorm yuoqv, duih mbiungc fai hnangv haaix nor jiu tong deix. Yiem naaiv Taiv deic yuoqv haic oc, yiem naaiv mungv naan yaac za'gengh yuoqv haic orqc, naaiv nor ga'kaeqv. Orqc, mv daan mungv naan, baac sienx lorqc mv baac yuoqv nyei, mv gaengh duih mbiungc aqv. Duih mbiungc lauh lauh, gorngv duih ih hnoi mv duih lorqc, ndeic ndaangc nor se duih gorng ninh mv dien hnangv, za'gengh haiz yuoqv haic. Yiem domh mungv gauh yuoqv laaih, ndau wuov mingh haaix ndau yaac benx ndau wuov ซีมัง hnangv, ซีมัง hnangv, caaiv cing jauv la'haaix, ซีมัง biauv haic, ซีมัง la'haaix jorm haic oc. Cuotv ga'ndau nor, fin-saeng ni, Meiv Guoqv bung hnangv nor jorm fai namx deix laangh deix nyei fai? Meiv Guoqv yiem deix yietc norm yietc norm saengv, California saengv nor, jiez gorn jorm camv aqv. Mv baac yie mbuo Washington saengv nor kuh yiem nyei. Ih ndorm jiez sin daaih corc zei namx-namx nor, yie sieqv dorn ninh zorqv wuov gingx koi jienv nor nziaaux bieqc nor, yie zungv haiz zengv namx deix nyei. Yie zorqv nyei gaengh guon jienv. Lungh ndorm nor yaac namx nyei, lungh muonz nor namx nyei, mv baac lungh hnoi zanc nor kuh yiem nyei. Hnangv nor gengh orqc, hnangv nor yietc norm guoqv, yietc norm guoqv fih hnangv nyei orqc. Wuov Tin-Hungh zeix deix yiem naaiv lungh ndiev mv baac jorm namx yaac maiv fih hnangv orqc, hmuangx njang yaac maiv fih hnangv orqc. Hnangv muonz mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei za'eix nor, duqv bun nqoi, bun njang, bun hmuangx. Liuz ih muonz fih hnangv nyei orqc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih yiem leiz-baaix muonz. Mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv mbuo nyei domh hoc dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz ih muonz mbuo lengc jeiv nyei caax bieqc taux yietc norm hoc dauh baamh mienh nyei eix leiz caux fiem-fingx. Hnangv naaiv nor mbuo hnamv jienv gorngv orqc, mienh muoz zuov jienv aqv, zuov jienv oix muangx oix hoqc hiuv orqc, gorngv taux, ei, yie nyei fiem-fingx naaic se benx haaix nyungc fiem-fingx lorqc, maaih deix haaix nyungc eix leiz fiem-fingx lorqc. Hnangv naaiv nor mbuo orqc juix norm ziangh hoc bun fin-saeng, laengz tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux ndaangc orqc, daux gaux jiez gorn laengz bun mienh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv orqc, maaih qaqv juangc jienv hoqc hiuv. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz nor se mv maaih daux gaux orqc, hoc dauh orqc ga'kaeqv. Laaix, zien-zien mv maaih nor wuov, se gorngv fin-saeng daux gaux nor jangx taux deix ndo dauh Wuonh Fuqv Fun wuov, Wuonh Fuqv Fun wuov ih hnoi caux buatc ninh fangx kouv nyei, yiem wuov ndie-sai biauv, ninh gux corc nzauh camv nyei orqc. Fin-saeng mv dauh fun nor duqv 5 hnyangx, ninh cuotv ka'ndau mingh nor, yiem haaix jauv nor cie zong zuqc nor kouv nyei, za'gengh kouv wuov, za'gengh kouv cie zong zuqc, ih zanc cuotv daaih mv gaengh nzang duqv lorqc. Hnoi wuov, a'hnoi seix lorqc, a'hnoi fai nyei hnoi fai nor corc mv gaengh nzang. Hnamv daaih, yie hnamv daaih buatc ninh bueix jienv ninh maa gapv fangx daaih bun mangc, mv baac buatc za'gengh kouv nyei. Hnangv nor tov daux gaux weic deix mv dauh fun nor wuov, ninh heuc Wuonh Fuqv nor. Gorngv taux naaiv nor aengx jaa dauh oc wuov, orqc, wuov jiex Namh Luqv jiu-baang nyei orqc, aa dorc, wuov Wuonh Kuon Gorx nyei sieqv orqc, heuc Kaeqv, ninh yiem ndiev se lorh. Gorqv-Kaeqv jangx duqv nyei haah, dongh mba'hnoi Gorqv-Kaeqv mingh taux ninh mbuo biauv mingh dengx daux gaux zorqv mienv zorqv พระพุทธรูป lorh haaix guangc wuov. Liuz ih zanc dauh Kaeqv ninh liemh zeih benx stroke daaih liuz bieqc ห้อง ICU. Mv baac ih zanc nor cuotv ห้อง ICU daaih mv baac zuqc bun jienv lai-hnaangx yangh wuov jaang bieqc orqc, se nyanc hnyouv ga'naaiv gaengh duqv. Hnangv nor nor tov daux gaux weic oc, weic naaiv dauh muoc heuc Kaeqv naaiv orqc. Gorngv taux Wuonh Fuqv, maaih i dauh Wuonh Fuqv, ninh duqv jiu tong caux yie, ninh yiem Janx-Paa^maa deic. Ninh caux jienv hmuangv doic bieqc taux Paa^maa daaih yiem jienv naaic kouv nyei. Mv hiuv duqv se gorngv ninh muangx jienv mbuo ih zanc nor nziex ninh haih, wuov, gaax haaix yingh haih lorz buatc mbuo i dauh fin-saeng. Ninh janx la'nyauv ninh, janx-baeng zunc ninh, ninh maiv haih yiem ninh nyei deic-bung, maiv haih yiem, wuov, Janx-Zei Guoqv liuz oix zuqc biaux jiex Kaeqv Ziuh liuz, yiem Kaeqv Ziuh yaac mv duqv. Ninh nor aengx ih zanc naaiv njiec Paa^maa Deic-Bung daaih. Ninh maaih hmuangv doic nyei, ninh mbuo gengh yiem haaix yaac la'guaih yiem, ndau wuov duqv kouv haic, mv maaih sou-gorn liuz nor mv haih ndau wuov zoux gong, mingh haaix lorz gong yaac mv haih duqv gong zoux weic zuqc mv maaih sou-gorn. Oix zoux sou-gorn yaac qiemx zuqc zinh nyaanh camv gau cingx daaih haih noic duqv sou-gorn nor. Ninh gengh tov mbuo ndau wuov daux gaux weic ninh caux ninh nyei hmuangv doic haiz korv-lienh ninh camv nyei. Ninh nyei mbuox mv baac heuc Wuonh Fuqv, La'dangc mienh. Mbuo daux gaux weic Wuonh Fuqv caux jienv ninh nyei hmuangv doic aengx caux mv dauh dorn-fun yaac heuc Wuonh Fuqv. Mbuo jienv wuov dauh sieqv kaeqv, mbuo daux gaux gapv hnyouv daux gaux weic ninh mbuo. Zaangc Diex aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo corc maaih maengc nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem ganh norm deic-bung se benx lungh ndorm zanc. Laengz zingh Ziouv tengx yie mbuo haih nyie daaih haih maaih qaqv leih yie mbuo nyei sin nyei coux, aengx duqv jiez sin daaih liuc leiz ih ndorm nyei gong-bou, dongh yiem ganh norm deic-bung ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei en nzie ninh mbuo ziangh hnoi hmuangx duqv buoqc zaangc Ziouv, ziangx hitv yie mbuo dingh njiec. Ndaangc yie mbuo oix m'nqorngv oix njiec zomc dauh, yie mbuo tov juangc jienv longc mv norm ziangh hoc hoqc hiuv deix dongh Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih bun yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv maaih camv nyei. Ndaangc yie mbuo juangc jienv mangc hoqc hiuv nyei jauv, Ziouv aac, yie mbuo tov juix Ziouv nyei naamh nyouz yiem ziex norm guoqv, yiem ziex norm deic-bung, dongh maaih baengc wuov deix caux jienv maaih zeqc naanc hoic ninh mbuo wuov deix. Yie mbuo hnamv, yie mbuo korv-lienh ninh mbuo, mv baac yie mbuo nyei buoz maiv haih sung mv taux mingh tengx ninh mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv jangx taux ninh mbuo, mv baac yie mbuo gengh mv haih zoux yietc nyungc weic zuqc yie mbuo mau, yie mbuo yaac mv maaih za'eix. Mv baac yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih qaqv maaih lingc wuov dauh, nyungc-nyungc Ziouv ganh hiuv, dongh yie mbuo mv duqv gorngv cuotv nzuih, yiem hnyouv hnamv hnangv, Zaangc Diex zungv hiuv nzengc. Ziouv yaac buatc, Ziouv yaac korv-lienh. Ziouv ganh zungv korv-lienh yie mbuo baamh mienh gauh camv jiex yie mbuo haih korv-lienh yie mbuo ganh. Ziouv aac, tov juix Wuonh Fuqv, dangc Wuonh Fuqv nyei hmuangv doic. Ih zanc ninh mbuo yiem jienv Paa^maa Deic-Bung, ninh mbuo hmuangv doic yiem jienv naaic gengh kouv haic, maiv maaih dorngx mingh lorz zinh lorz nyaanh, yaac mv maaih sou-gorn, mv maaih zinh nyaanh daaih mbenc sou-gorn, zoux sou-gorn, yiem naaic Janx Paa^maa Deic-Bung, zoux bun ninh mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv yaac aqc, dorngx yiem yaac aqc, ziex nyungc yaac gengh kouv haic. Ziouv aac, mv gunv maaih haaix nyungc benx cuotv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, dongh ninh mbuo sienx Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac sienx gorngv Ziouv zungv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv yaac ganh oix korv-lienh, tov Ziouv Tin-Hungh ceix jiez naaiv norm hmuangv doic, bun ninh mbuo duqv zipv siang-ziangh maengc, yaac aengx duqv zipv siang-sienx fim, bun Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei qaqv hinc taux ninh mbuo nyei maengc. Tov Zaangc Diex ganh aengx jiez gorn ceix jiez ninh mbuo hnangv yie mbuo nyei nie nqaai nzengc mingh piou nzaanx nyei, mv baac yie mbuo nyunc bun Ziouv Tin-Hungh zorqv Ziouv nyei wuom daaih buqv ndorn yie mbuo, aengx ceix benx nyei nyouh aengx nanv yie mbuo, aengx duqv jiez gorn nzunc wuov nyungc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh taux naaiv biauv mienh. Jiex daaih aengx maaih dauh Wuonh Fuqv youz ninh gengh buangh zuqc sic hniev haic, zuqc cie faix nyei fu'jueiv zuqc cie zong liuz, ninh nyei buonv-sin waaic ndongc haaix camv, mun ndongc haaix camv, mau ndongc haaix camv, kouv ndongc haaix camv, yie mbuo mv hiuv. Mv baac Ziouv hiuv, Ziouv buatc nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, benx ninh nyei ndie-sai, zorc ninh nyei ziangh sin, dongh wuov maiv wangc siangx zong zuqc waaic, maiv doix-diuc nyei yietc zungv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorc wuov dauh dorn, bun wuov dauh dorn aengx maaih maengc yiem lungh ndiev, yaac bun ninh haih duqv longx henv daaih, bun ninh duqv wangc siangx daaih. Tov Zaangc Diex tengx jienv ndie-sai, bun ndie-sai haih zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, yaac longc hnyouv longc noic nyei dorh ninh, tengx ninh haih duqv longx henv siepv daaih oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh aengx tengx jienv wuov dauh kaeqv muoc, ninh nyei buonv-sin, ninh nyei hnyouv, ninh nyei lingh wuonh, dongh ninh maaih nyei la'nyauv nyei dorngx, aqc nyei dorngx, yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac ninh kuonx kouv nyei dorngx Ziouv zungv hiuv nzengc. Tov juix ninh bun meih Ziouv Tin-Hungh aengx caux jienv ziex dauh mienh muoz-doic oc. Ziouv aac, yie mbuo mau, yie mbuo za'gengh mv maaih za'eix, mv baac za'eix se yiem Ziouv, qaqv se yiem Ziouv. cong-mengh yiem Ziouv, mbuoqc horngh nyei sic yiem Ziouv daaih. Hnangv naaic yie mbuo juangc jienv jouh meih, juangc jienv tov meih, yaac juangc jienv zuov Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo juangc jienv tov nyei oc. Laengz zingh haic meih aqv. Tov Ziouv ganh yuonx jauv dorh jauv yie mbuo ih muonz juangc jienv hoqc nyei, bun yie mbuo juangc jienv taan nyei, cuotv daaih maaih eix leiz maaih yietc nyeic haih tengx duqv muangx nyei mienh. Tov Ziouv ganh gunv nzengc yie nyei nqorngv-famv hnamv nyei nzuih mbietc corngh gorngv nyei oc, bun yie mbuo yietc i buo dauh juangc jienv taan nyei waac haih benx longx nyei za'eix yaac benx longx nyei ndie haih tengx duqv muangx nyei mienh haih duqv zipv orn hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Nor mbuo ndau wuov longx hnyouv oc, mienh muoz aengx duqv buangh doic. Ndau wuov lauh deix mv buangh nor haiz jangx gau meih mbuo. Ih muonz mbuo gorngv nyei hoc-dauh se jangv deix nyei, jangv deix nyei, weic haaix diuc mbuo caax bieqc norm hoc-dauh? Weic zuqc ndau wuov mbuo hoqc taux baamh mienh nyei gapv-jaaix daaih lauh ndaauv deix aqv. Jiex daaih i norm leiz-baaix yiem liuz mbuo duqv aengx faam bieqc gorngv taux mbuo ndau wuov sipv mienv nyei jauv, mbuo buoqc zaangc mienv nyei jauv, dongh norm dorngx pien pioux zoux bun mbuo dingx laaih taux ih zanc daaih. Liuz nor, ndaangc mbuo aengx borqv jienv mangc taux ndau wuov gapv-jaaix caux mbuo ganh fai gapv-jaaix caux jiu-baang nor, oix ndau wuov dorh mbuo daaih mangc deix taux baamh mienh nyei nqorngv-famv, baamh mienh nyei eix leiz caux baamh mienh nyei fiem-fingx. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih gengh maaih maiv dongh nyungc nyei jauv camv haic, dongh Tin-Hungh longc zeix yietc dauh mienh nyei mou zeiv wuov. Ninh longc zeix yietc dauh mienh liuz, ziangx liuz ninh yaac mv dongh aengx norm mou zeiv aengx zeix ganh dauh. Mv gunv benx gu'nguaaz-doix fai gu'nguaaz, maaih deix heuc gu'nguaaz ndaamv-ndaamv fai yaac maiv ndau wuov fih hnangv nzengc, ndopv hmien mueic mbuo nyei mbungv qorng, hmien nyei mbungv qorng nziex haih fih hnangv. Mv baac ndau wuov maaih ziex nyungc maiv doix. Da'yietv nyungc mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong nyei jauv zungv maiv fih hnangv. Da'nyeic nyungc mbuo nyei buoz-ndoqv guingh, mbuo nyei buoz-ndoqv guingh fai buoz-ndoqv zunc yaac maiv fih hnangv. Mv maaih yietc dauh nyei, yiem lungh ndiev mbuo maaih hietc billion lengh nyei mienh, mv maaih haaix dauh nyei buoz-ndoqv guingh fai buoz-ndoqv zunc, buoz-ndoqv zunc ninh ndau wuov fih hnangv nzengc. Hnangv naaic Tin-Hungh gengh mbuoqc horngh haic bun mbuo buatc taux dongh peix fuc nyei jauv. Mbuo nyei nqorngv-famv ndau wuov nyei yiem mv kuaaiv fangx mbuo buatc taux maaih camv nyungc eix leiz nyei oc, camv nyungc eix leiz, camv nyungc ndau wuov nyei, ndau wuov fiem-fingx se yietc zungv se gauh camv yiem mbuo nyei nqorngv-famv gunv njiec. Mbuo nyei nqorngv-famv ninh zoux gong nyei jauv bun mbuo maaih ndau wuov nyei ziex nyungc eix leiz fiem-fingx, dongh maaih deix mbuo bieqc hnyouv, maaih deix mbuo buatc, maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv, maaih deix mbuo zungv mv haih hlaau mv zuqc, mv haih cai mv zuqc, maiv mengh baeqc. Nqorngv-famv zoux bun mbuo haih maaih doix-dangc nyei hnamv, doix-dangc nyei corngh, fai ndau wuov zoux bun mbuo hnamv camv jiex ndaangc, zoux bun mbuo zoux benx ndau wuov nzauh nyei baengc, zoux bun mbuo maaih gamh nziex nyei jauv. Gamh nziex nyei jauv maaih deix gengh gamh nziex duqv kouv haic. Beiv hnangv mingh yiem dorngx hmuangx deix, yietv taux hmuangx deix nyei dorngx nor, ninh mbuo gengh gamh nziex gau, ndau wuov sin zinx nzengc, yietc dauh henv haic nyei mienh. Mv baac ninh gamh nziex hmuangx nor, hmuangx nyei dorngx naaic ziouc gunv nzengc ninh nyei buonv-sin, longc wuov henv, mv baac za'naaic benx yietc dauh mienh mau mienh. Maaih deix ndau wuov nyei buonv-sin longx, ziex nyungc longx gau, mv baac nqorngv-famv ndau wuov butv cuotv baengh nzauh daaih, za'naaic zoux bun ziangh laanh mienh nyei buonv-sin ganh nyungc nzengc, maiv doix-diuc nzengc. Nqorngv-famv se za'gengh haih zoux bun mbuo ndau wuov hnamv cuotv, corngh cuotv, maaih deix bieqc dorngc hnyouv, maaih deix cai ganh, maaih deix laaic ganh, maaih deix zoux haeqv ganh. maaih deix zoux bun ganh hnyouv maiv dingc, zoux bun ganh mbungh mbienv hnyouv, zoux bun mbuo ndo wuov nyei butv cuotv dongh wuov maiv horpc zuqc butv nyei baengc, zoux bun mbuo benx cuotv dongh wuov mv zien nyei. Maaih deix mienh ninh yiem wuov ndau ninh ganh la'guaih caux ninh ganh gorngv waac-ndoqc, ninh ganh dauh mv haiz mv baac ninh la'guaih haiz, haiz wuov nyungc haiz wuov nyungc, haiz ndo wuov mienh caux ninh gorngv waac fai haiz mienh mbiouh mbiouh nyei yiem nqa'haav nqaang mangc mv buatc mv baac haiz nyei wuov nyungc. Maaih deix ndo wuov nyei m'normh mv haiz mv baac m'zing la'guaih buatc, ndo wuov pli plaaix ga'naaiv buatc wuov nyungc, buatc wuov nyungc. Ganh dauh mv buatc mv baac mbuo yaac buatc nyei. Za'gengh ndo wuov mbuo nyei nqorngv-famv naaic guv guaix haic. Se gorngv ninh zoux gong longx, zoux gong doix-diuc nor, tengx mbuo sung laamz ziex nyungc, tengx mbuo ndo wuov zoux cuotv ziex nyungc banh zeic, zoux cuotv ziex nyungc ndo wuov guai qauv nyei jauv, hnangv mbuo ih jaax hnoi dongh wuov guai nyei mienh, da'dongh wuov ndunh nqorngv-famv, ninh mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc ga'naaiv-jaaix daaih bun mbuo longc hnangv wuov ndo wuov nyei phone, cell phone, computer, dienx nyei jauv, mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo mingh zaah ndie nyei, zaah baengc nyei jauv, ninh mbuo maaih ga'naaiv haih ziux duqv yiem ga'nyiec maengx ziux buatc taux gu'nyuoz mbuo nyei mbungv, mbungv-daaux, mbungv-nyatv, mbungv-fim, mbuo nyei nziaamv, haih ndo wuov baeng daaih zaah mangc. Deix naaic yietc zungv yiem nqorngv-famv nyei banh zeic zoux cuotv daaih. Nqorngv-famv ndo wuov za'gengh benx ndo wuov longc jienv haic yaac maaih qaqv camv haic nyei yietc nyungc dongh Tin-Hungh zeix daaih. Liuz aeqv, nqorngv-famv zipv nyei jauv, maaih deix zipv dongh mv benx nyei jauv lauh ndaauv camv, zoux bun ninh mbuo maaih inv, yietv maaih inv daaih za'naaic maiv haih guangc, hnangv diuv in-mbiaatc fai in-jieqv in-baeqc ziex nyungc. Yietc zungv deix naaiv nqorngv-famv ndo wuov nyei gunv njiec. Deix dorh mbuo mangc ndo wuov nyei i ziex yiemc Ging-Sou liuz aqv, ih muonz mbuo gengh mangc ndo wuov nqorngv-famv nyei jauv camv nyei, mv baac benx daauh kang hnangv oc. Benx ndo wuov nyei daauh kang hnangv, ndo wuov mv haih, yietc nzunc maiv haih gorngv mv nzengc, gorngv duqv nzengc daaih nor ninh longc ziangh hoc lauh ndaauv haic. Dorh mbuo mangc deix dien taux weic zuqc mbuo baamh mienh, mbuo mienh nyei waac gengh za'gengh zoqc bun maiv nangc nqoi, gorngv taux ndo wuov nyei hnyouv caux nqorngv-famv nyei jauv naaiv mbuo juangc camv haic. Mbuo mienh longc dongh wuov hnyouv zorpc caux ndo wuov hnamv corngh caux nqorngv-famv zoux nyei gong naaic mbuo mienh nyei waac mv gaux gengh ndo wuov mv nangc bun mv nqoi gorngv. Janx nyei waac nor gauh gorngv duqv jangv, gauh gorngv duqv ndo wuov nzoih deix. Mv benx haaix nyungc ndo wuov mbuo mangc Ging-Sou gorngv deix taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv, hnyouv sienx daaih yiem nqorngv-famv juangc jienv gunv njiec. Maako Sou da'7 zaang 20 mingh lorz 23 mbuo mangc buo yiemc Ging-Sou. Yesu aengx gorngv, Se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv bun mienh maaih uix. Mbuo bieqc hnyouv gorngv, nqorngv-famv tengx mbuo maaih hoqc hiuv. Hoqc hiuv nyei jauv yiem nqorngv-famv cuotv daaih, liuz aeqv, hnyouv aeqv, cui qaqv ndo wuov mbuo nyei buonv-sin zoux nyei gong. Hnangv naaic, Yesu aengx gorngv, Se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv, corngh cuotv mauv nyei jauv bun mienh maaih uix, duqv longx fai ciouv se yiem mv deix dorngx benx gorn-ndoqv daaih. 21 yiemc, Weic zuqc mienh yiem hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv, ninh haih benx longx fai haih benx waaic. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou gorngv, hnamv cuotv waaic sic, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc, daix mienh, hienx auv hienx nqox, jangv gau orqc, maaih camv gau. 22 yiemc, mauv ga'naaiv, zoux waaic sic, nduov mienh, zoux maiv luonx horngc, mueic jieqv, gorngv waac-huv, ceng-hlo, maiv gunv zinh hoz. Naaiv deix yietc zungv waaic sic se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih, bun bun mienh maaih uix. Hnangv nor mbuo nyei nqorngv-famv doix-diuc nor tengx mbuo, mbuo nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv longx zuqc horpc nor, tengx mbuo nyei hnyouv hnamv zuqc liuz mbuo mv zoux waaic. Mv baac se gorngv mbuo nyei nqorngv-famv mingh hoqc hiuv nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv zuqc nduov zuqc zuotc daaih nyei jauv dorngc nor, zoux bun mbuo zoux cuotv waaic sic. Yietc norm nyungc zeiv, mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex nyei, dongh zinh ndaangc mbuo hoqc taux wuov mbuo nyei baeng nzauh wuov, yie duqv wuov bungx nqorngv-famv nyei fangx bun mbuo mangc camv nyei. Mv baac gorngv taux nyungc zeiv, se gorngv fu'jueiv faix nyei duqv hoqc hiuv domh mienh njaaux haaix nyungc horqc dorngh, mingh horqc dorngh njaaux ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv haaix nyungc nor, hlo daaih ninh mbuo daaih hiuv duqv naaic liuz ninh mbuo daaih ei naaic zoux. Wuov mv gunv mbuo benx domh mienh daaih mv baac gorngv mbuo yietv gan doic caux doic mbuo hoqc hiuv nyei jauv pien pioux mingh nor, mbuo yiem nyei hnyouv naaic mbuo za'naaic aengx zoux dorngc nzengc mi'aqv. Yietc norm nyungc zeiv se zinh ndaangc wuov yiem Germany, wuov nyei Hitler benx yietc dauh waaic haic nyei mienh duqv bun Saadaan longc ninh nyei maengc. Ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, mbuo hnoi-hnoi dongh wuov joux waac gorngv, meih dongh wuov joux waac gorngv hnoi-hnoi hnangv nor gorngv mbuox mienh siec hnoi nor, ninh mbuo sienx meih mi'aqv. Ninh mbuo gengh longc norm za'eix dongh wuov deix waac, dongh wuov gorngv cui mienh caux jienv ninh mingh daix mienh, mingh daix wuov Yiutai Mienh, wuov mingh caux jienv ninh zorqv ga'qiex daaih mingh wuov daix ganh fingx mienh wuov. Ninh mbuo njaaux mienh gorngv nyei waac bieqc hnyouv nyei jauv, ei jienv naaic gorngv siec hnoi liuz aeqv, mienh za'gengh sienx mi'aqv. Hnangv nor mbuo wuov nyei mv gunv meih benx domh mienh hoqc hiuv ndongc haaix camv mv baac nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv yietv tiuv liuz nor, zoux bun mbuo nyei hnyouv ziouc cai jienv juangc jienv tiuv mi'aqv. Hnangv nor dorh mbuo mangc deix nqorngv-famv nyei zoux nyei gong ndaangc oc. Gorngv ziangh hoc gaux nor mbuo bieqc mangc deix wuov eix leiz fiem-fingx. Mv baac se gorngv mv gaux nor mbuo se wuov jiez gorn mangc deix nqorngv-famv zoux nyei gong ndaangc. Baamh mienh nyei nqorngv-famv wuov nyei hlo dingc yiem cuotv seix daaih mingh taux 24 hnyangx nor, ninh nyei nqorngv-famv corc zoux jienv gong, hlo jienv hlo jienv, wuov nyei butv jienv butv jienv butv jienv camv jienv camv jienv mingh. Mv baac yietv buangv ninh duqv 25 hnyangx nor, ninh nyei nqorngv-famv hlo nyei jauv dingc mi'aqv. Yiem faix nyei mingh taux 25 hnyangx nor, nqorngv-famv hlo ndaauv, wuov jangv ninh dingh mi'aqv. Yiem deix mbuo nyei nqorngv-korqv. Se gorngv mbuo nyei nqorngv-korqv naaic ninh hepc nor, mbuo nyei nqorngv-famv ninh daaih mv maaih dorngx wuov aengx butv jangv camv faaux, ninh daaih buangv wuov nqorngv-korqv mi'aqv. Mv baac dauh baav mienh mbuo buatc ninh mbuo nyei nqorngv-korqv gauh, nqorngv-kuqv wuov, wuov ninh gauh hlo deix nor, wuov nyei maaih dorngx aengx bun nqorngv-famv aengx butv cuotv ga'hlen mingh wuov ndaangc, aengx gauh camv diqv dien. Mv baac zungv mv ndongc haaix camv. Hlo dingc nyei nqorngv-famv se leih mv duqv naaiv Meiv Guoqv nor, ninh mbuo heuc 3 pound, hniev-soux se 3 pound. Gorngv mbuo funx benx wuov nyei kilogram fai kilogram nor se yietc jutv biei fai yietc wuov dimv biei nyei dorngx, kilogram hnangv. Wuov nyei mv hniev yaac mv ndongc haaix hlo, mv baac ninh zoux nyei gong gengh mbuoqc horngh haic. Wuov nyei yietc lengh diqv dien fai 3 pound wuov nyei nqorngv-famv hnangv zoux nyei gong. Ih dorh mbuo daaih mangc wuov ninh nyei fangx zeiv. Tov zuiz oc, naaiv wuov waac benx Meiv Guoqv nyei waac, wuov nyei mbuo mienh daaih maiv yietc joux dongh wuov mbuo ganh benx cuotv daaih nyei waac gorngv taux hoqc hiuv nyei jauv, lengc jeiv nyei nqorngv-famv mbuo kungx maaih nduqc joux waac gorngv nqorngv-famv hnangv. Mbuo zungv mv maaih wuov nyei aengx gauh muonc naaic aqv, weic zuqc mbuo daaih mv duqv hoqc hiuv camv, mbuo mv duqv benx cuotv nyei waac. mbuo ganh mv duqv paaix mienh nyei nqorngv-famv daaih zaah liuz, bun mbuox, maaih mbuox nor, mbuo daaih oix zuqc bangc Janx kaux Janx nyei waac hnangv. Hnangv nor naaiv se benx ndo wuov Janx nyei waac. Mv baac yie oix ndo wuov caux mbuo mangc liuz, porv mengh yie zorqv an jienv, mbiuv jienv da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, dorh mbuo mangc taux 10 qongx. Nqorngv-famv bun nqoi daaih se maaih zaaix bung caux mbiaauc bung. Liuz benx ndo wuov zaaix bung mbiaauc bung zoux gong nyei jauv naaic ninh ndo wuov mv fih hnangv. Zaaix bung zoux gong ganh nyungc, mbiaauc bung zoux gong ganh nyungc, mv baac mbuo mv duqv mingh mangc taux naaic aqv. Yie dorh mbuo ndo wuov mangc taux mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv maaih ndo wuov nyei, se gorngv benx ndo wuov bun nqoi ziangh ndunh, ziangh ndunh nor ninh yaac mv zeiz hnangv nor. Mv baac ninh bun nqoi ndo wuov qongx fai ninh zoux gong nyei dorngx, ninh ndo wuov hnangv yietc norm โรงงาน fai yietc norm ndo wuov nyei domh gong-gorn naaic, ninh mbuo bun nqoi daaih maaih ziex yiemc mienh juangc jienv zoux gong. Hnangv ndo mbuo zoux ndo wuov ciex ndaix, yie mbuo nyei saengv naaiv benx ndo mbuo benx zoux ndo wuov ciex ndaix nyei domh gorn zaangc. Mbuo mienh yiem naaiv ndo wuov yie mbuo norm saengv gengh bieqc mingh naaiv ndo mbuo zoux ciex ndaix nyei gorn zaangc camv gau. Yiem naaic ninh mbuo zoux ciex ndaix nyei gorn zaangc, ninh mbuo zoux maaih ziex norm ndo wuov gorn, yietc norm gorn zoux yietc nyungc, norm gorn zoux nyungc, norm gorn zoux nyungc, norm dorngx zoux nyungc, zoux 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 ziangx daaih gapv jienv benx yietc norm ciex ndaix. Leiz se hnangv nor. Nor yie dorh mbuo daaih ndo wuov cou-cou nor oc, mv haih duqv mangc muonc. Gorngv mangc muonc nor naaiv daan nqorngv-famv nyei jauv hnangv zungv hoqc ziex hnyangx nyei yaac mv haih hoqc mv nzengc, mv haih hoqc mv dorng. Gorngv taux gengh ziex hnyangx nyei hoqc, baac hoqc mv nzengc hoqc mv dorng. Liuz nor yie dorh mbuo daaih nduqc i buo buon, i ziex buon nor gengh cou-cou nyei, gengh nyaiv diqv dien gu'nguaaic beih hnangv oc mienh muoz doic. Naaiv mbuo nyaiv diqv dien gu'nguaaic beih hnangv. Ndo wuov maiv gorngv haih ndo wuov nyei 100 gouv nor nziex yie dorh mbuo mangc duqv ndo wuov nyei yietc gouv nyei dorngx mv bei, mv zeiz naaiv zungv mv nangc maaih yietc gouv nyei dorngx oc. Ndo wuov gorngv taux nqorngv-famv nyei jauv, bun mbuo bieqc hnyouv diqv dien ninh nyei norm fangx zeiv. Naaiv benx cou-cou nyei nyaiv ga'nyiec maengx hnangv. Da'yietv mbuo buatc da'yietv wuov ninh nyei sic-siqv nor, ndo wuov nyei Meiv-Guoqv nyei waac heuc ndo wuov nyei frontal lobe. Mv baac ndo wuov nyei mbuo mv dorh Janx nyei waac daaih gorngv aqv. Nziex maaih deix meih mbuo gorngv daaih yaac mv bieqc hnyouv yaac mv haih zuotc jienv gorngv weic zuqc mv zeiz mbuo gorngv guenx nyei waac. Dongh naaiv siqv, siqv naaiv ndo wuov ndunh dongh da'yietv naaiv mbuo buatc da'yietv naaiv se yiem naaiv nqorngv-porngc oc, yiem naaiv ziangv nyei biorngh nqorngv-porngc, ndunh nqorngv-famv. Ninh tengx mbuo corngh haaix zanc mbuo hoqc hiuv nyei jauv mbuo corngh fun-fienx daaih ndo wuov fun, daaih funx. Beiv hnangv maaih haaix nyungc sic la'nyauv mbuo zuqc dorh daaih dorh nqorngv, naaiv biorngh ndunh nqorngv-famv daaih hnamv daaih corngh daav za'eix hnamv ndo ndo nyei. Maaih deix mbuo hoqc hiuv nyei jauv, mbuo zoux fun-fienh nyei jauv, Janx-Taiv waac mbuo zoux lekc nyei jauv, hnamv corngh yiem naaiv biorngh ndunh nqorngv-famv. Tengx mbuo dingc hnyouv, tengx mbuo daav za'eix liuc leiz sic fai la'nyauv nyei sic, aengx tengx mbuo hnangv wuov mbuo haih muangx jienv guv jienv zoux nyei gong wuov, caux bun aengx maaih deix jiu tong nyei jauv yiem dongh wuov da'yietv mv ndunh fai ndo wuov nyei mv qongx nqorngv-famv. Jiex mingh da'nyeic, mbuo buatc da'nyeic naaiv, da'nyeic mv dorngx, mv deix dorngx fai mv ndunh nqorngv-famv, ninh tengx mbuo ndo wuov nyei liuc leiz taux buonv-sin, buonv-sin dongz, buonv-sin dongz, ndo wuov nyei mbuo nyei jaan dongz diqv zien nor, ndo wuov nyei mbuo nyei jaan dorh mbuo nyei jaan tengx mbuo cau buoz, bungx buoz njiec, cau zaux faaux, bungx zaux njiec. Ndo wuov mbuo nyei pa'se cuotv haih nyuotv faaux nyuotv njiec, mbuo nyei mba'dauh haih pingv faaux pingv njiec. Naaiv dongh zanc mv ndunh nqorngv-famv ninh gauh camv maaih ndo wuov nyei liuc leiz taux naaic. Ndo wuov mbuo horpc zuqc haaix norm ziangh hoc cau haaix jieqv zaux, haaix norm ziangh hoc cau haaix jieqv buoz. Ninh tengx ndo wuov nyei gunv taux buonv-sin, dongz nyei jauv buonv-sin jiex mingh jiex daaih. Ninh benx domh gorn yiem naaic, mv baac ninh ganh ndo wuov nyei corc aengx qiemx zuqc ndo wuov ganh ndunh nqorngv-famv fai ndo wuov ganh norm dorngx nyei nqorngv-famv aengx juangc jienv borqv ninh nyei gong zoux mingh. Ninh se benx domh gorn wuov, mv baac ndo wuov ninh ganh corc zoux maiv nzengc. Jangx jienv oc, mbuo maaih naaiv 10 qongx nqorngv-famv mbuo bun nqoi daaih naaiv, mv baac ndo wuov nyei maaih ziex nyungc oix zuqc juangc jienv ndo wuov gong zoux weic zuqc yiem naaiv gu'nyuoz naaic ninh mbuo maaih jaan, maaih ndo wuov dienx borqv nzoih nzengc doic, ninh zoux gong ndo wuov nyei meih bungx zieqc naaiv, yie bungx zieqc wuov, meih bungx zieqc naaiv, yie bungx zieqc wuov. Dienx naaic ninh njapc mingh njapc daaih nyei siepv gau, yietc norm buon naaic ga'sie duqv mingh ndongc haaix siepv. Da'faam qongx dongh wuov yangh gox, ndo wuov nyei Meiv Guoqv nyei waac heuc ndo wuov Broca area. Naaiv se ninh tengx mbuo nyei, ninh fungx ndo wuov, ninh fungx signal fai ninh fungx fienx, ninh tengx douc waac ndo wuov njiec bun mbuo nyei mbungv, mbungv-daaux, mbungv-nyatv zoux gong, gapv guon koi, ndo wuov zoux zietc bungx fong. Hnangv wuov mbuo nyei haaix baac, haaix baac naaic ninh haih ndo wuov nyei nyanc hnaangx haih morngx, haih morngx nzuih, haih nziuc, ndo wuov morngx nzuih hnangv ndo wuov mbuo kaux lueic nor ninh yaac morngx nzuih hlo nyei, ndo wuov nyei, mbuo nyei haaix baac mbungv naaiv ninh haih morngx haih guon, yaac aengx tengx mbuo nyei ndo wuov nzuqc meix, tengx mbuo nyei nzuqc meix ninh haih zoux gong, bun nzuqc meix ninh haih gapv, nzuqc meix haih ndo wuov nyei haih njiec, haih njiec nor ninh corng wuov nzuqc meix nyei jaan, nzuqc meix nyei orv, nzuqc meix nyei ndo wuov zoux gong nyei jauv, ninh haih, mbuo haih zoux nzuqc meix ninh mingh zaaix mbiaauc gu'nguaaic ga'ndiev lo haaix. Aengx gunv taux mbuo nyei mbietc, mbuo nyei mbietc naaic ninh maaih seix mueiz, yietc zungv mueiz nzaaih, zaamv, gaam, mbiaatc, sui, sopv, im lo haaix. Mv deix se yiem dongh zanc ndunh nqorngv-famv ninh ndo wuov gunv njiec liuz bun mbietc ninh louc, louc, se gorngv mbuo mienh mbietc hlo naaic gorngv waac mv junh. Maaih deix ndo wuov nyei mbuo gorngv mbietc louc lo haaix wuov, mbuo gorngv waac junh fai mv junh naaic oix zuqc maaih buonc haaix baac nzuqc meix caux jienv ndo wuov nyei mbietc juangc jienv gong zoux. Aengx gunv taux mbuo nyei qiex, ndo wuov mbuo nyei jangx-hoh nyei qiex naaiv, piom se tengx cui nziaaux, mv baac ndo wuov nyei haih cuotv qiex mbui fai mv mbui naaic, mv ndunh nqorngv-famv ninh gunv njiec. Maaih dauh baav mienh nyei qiex naaic qiex nqaengc gau, qiex laic gau, dauh baav mienh nyei qiex njongx nyei, qiex mbuov nyei, qiex njongx nyei. Dongh mv ndunh nqorngv-famv ninh ndo wuov gunv njiec taux mbuo gorngv waac qiex njongx qiex laic nyei jauv. Ndo wuov nyei borqv jienv bieqc taux wuov mbuo hoqc waac nyei dorngx. Da'feix ndunh nqorngv-famv se, mbuo buatc da'feix wuov oc. Da'feix ndunh nqorngv-famv se ndo wuov gauh camv aeqv, tengx mbuo nyei buonv-sin ndo wuov haih jiez sin, jiez sin daaih, ndo wuov nyei haih yangh jauv, ndo wuov haaix zanc yangh jauv nor, ndo wuov nyei mbuo hiuv duqv gorngv yangh, liuz haaix zanc horpc zuqc tiux, mbuo tiux, tiux duqv siepv fai donc, tiux nyei ziangh hoc naaic hnangv nor haih zaangv duqv sin. Ndo wuov se gorngv mbuo buonv-sin naaiv ninh nqorngv-famv maaih zanc dorngx ninh zoux gong. Mv zeiz gorngv ndo wuov dongh wuov tiux nyei wuov ndunh nqorngv-famv tengx meih ndo wuov jiez sin daaih tiux hnangv. Mv baac dongh wuov mv haih zaangv sin wuov nor, meih jiez sin daaih tiux maah, aav dangh meih za'naaic king nguenc wuov ndau mi'aqv. Hnangv naaic ninh maaih ndo wuov nyei nqorngv-famv tengx mbuo longc qaqv tiux yangh jauv, mv baac aengx maaih ndo wuov nyei nqorngv-famv tengx mbuo zaangv jienv mbuo nyei sin bun mbuo haih souv jiez sin. Ninh maiv guaih king mingh wuov ndaangc, king nzuonx nqa'haav fai king zaaix, king mbiaauc. Ninh tengx mbuo gunv jienv mbuo nyei ndo wuov buonv-sin nyei. Gorngv mbuo mangc taux nqorngv-famv nyei jauv, mbuo gengh mbuoqc horngh haic Tin-Hungh zoux nyei gong lorqc. Cou-cou nor, da'hmz qongx, da'hmz ndunh fai da'hmz qongx nqorngv-famv tengx mbuo buonv-sin hiuv duqv mun. Ninh ndau wuov m'zing mangc ndau wuov m'normh haiz waac, ndau wuov nyei mbietc, zoux gong ziex nyungc ziex nyungc mbuo buonv-sin, ndau wuov mbuo nyei buoz mingh hluo. Naaiv tengx ndau wuov janx waac heuc sensory. Sensory se tengx mbuo hiuv duqv mun. Se gorngv ndau wuov mv ndunh nqorngv-famv mv zoux gong nor, mbuo mv hiuv duqv mun. Mienh muoz-doic hiuv duqv nyei fai? Maaih deix fu'jueiv ninh mbuo cuotv seix daaih, ninh cuotv seix daaih da'hmz ndunh ndau wuov fai da'hmz qongx nqorngv-famv, ninh ndonc mingh fai ninh hanx mingh. Liuz nor maaih deix maaih dauh baav fu'jueiv naaic gengh maiv hiuv mun, ndorpc njiec wuov ndau, ndau wuov ndopv taatv nzengc, nziaamv siqv nzengc, buatc nziaamv cuotv, ninh daaih jatv hnangv, ninh maiv haiz mun. Ninh dorh ninh nyei buoz mingh bun ndau wuov douz buov, douz buov zieqc ninh nyei buoz-ndoqv, buatc ninh nyei buoz-ndoqv ndau wuov lauz nzengc, mv baac ninh mv hiuv duqv mun, mingh jatv mingh mangc hnangv ganh nyei buoz-ndoqv ndau wuov bun douz buov. Maaih dauh baav nyei fu'jueiv cuotv seix daaih dongh mv ndunh nqorngv-famv naaiv ninh zoux gong mv nangc dorh diuc nor, zoux bun dauh fu'jueiv naaic domh mienh gengh oix zuqc goux longx nyei, mv dungx bun ninh ndorpc, mv dungx bun ninh longc nzuqc. Zeiz ninh longc nzuqc hngaqv zuqc ninh ganh, ninh yaac maiv hiuv mun, buatc cuotv nziaamv ndopv taatv ninh yaac mv hiuv mun. Liuz aeqv, dongh wuov ndie-sai paaix mbuo, ndie-sai paaix mbuo nyei buonv-sin nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo ndau wuov nyei gauh camv bungx ndie bieqc mingh, ndau wuov nyei donv jienv fai ndau wuov zoux bun zanc naaiv da'hmz qongx nqorngv-famv ninh mbiex, zoux bun da'hmz qongx nqorngv-famv bueix njormh. Ninh mbiex ninh bueix njormh mingh, ninh mv zoux gong liuz nor, ninh mbuo ndie-sai paaix mbuo naaic mbuo mv haiz mun mi'aqv. Paaix mbuo ndo gau, paaix daaih ndau wuov cuotv nziaamv siqv nzengc, gaatv mbuo nyei orv dangx, gaatv ndau wuov mbuo nyei ndopv dangx bieqc taux gu'nyuoz ndongc haaix ndo, mbuo mv haiz mun. Weic haaix diuc? Naaiv ndunh nqorngv-famv ninh mbiex mingh, mv ndunh nqorngv-famv ninh njormh mingh. Njormh liuz mbuo ziouc mv hiuv duqv mun, mbuo mv haiz mun mi'aqv. Mbuo ndie-sai haih duqv gaanv jienv hnangv nor paaix daaih zorc mbuo. Ba'laqc zoux bun mbuo ndau wuov mv ndunh nqorngv-famv dingh njiec fai bueix njormh ba'laqc lauh cung yaac maiv longx, oix zuqc horpc bouc hnangv. Ndau wuov nyei mv ndunh nqorngv-famv yaac tengx bun mbuo ndau wuov hiuv duqv jorm fai namx. Haaix nyungc naaic ninh ba'laqc ndau wuov jorm hnangv mbuo muoqv ndau wuov nyei wuom-ngaengc, mbuo ganx daaih wuov ninh namx naaic mbuo yaac hiuv duqv, o, naaiv ninh namx. Ninh dauh naaiv za'gengh jorm haic, haih hluqv mienh nyei mbuo yaac hiuv. Mbuo hluo ninh hnangv ndau wuov nyei, haaix nyungc naaic ninh mbiaangc nyei, fai haaix nyungc naaic ninh sopv nyei, haaix nyungc ndau wuov lenc lenc nyei, torngv-torngv dongh-dongx nyei naaic, ndau wuov m'zing buatc hnangv m'zing maiv hiuv duqv. Ninh Meiv-Guoqv nyei waac heuc texture. Hnangv haaix nor mbuo nyei buoz oix zuqc mingh hluo taux, mbuo nyei ndopv mingh nziangc taux nor mbuo hiuv duqv. Liuz aeqv, mienh yiem nitv fatv mbuo, mbuo yaac hiuv. Mienh yiem leih go mbuo, mbuo yaac hiuv. Tin-Hungh bun mbuo mv ndunh nqorngv-famv zoux nyei gong hnangv naaic. Mbuo biu mingh mangc da'luoqc qongx. Da'luoqc qongx se ndau wuov gauh camv tengx mbuo ndau wuov haiz, tengx mbuo haiz waac, dongh mbuo gorngv nyei waac wuov, meih gorngv waac bun yie, yie haih bieqc hnyouv. Yie gorngv waac bun meih, mbuo haih bieqc hnyouv. Mbuo nanv buoz, meih caux yie nanv buoz, yie caux meih nanv buoz naaic, maaih dienx jiu tong yiem meih caux yie, yie nyei dienx yaac jiu tong yiem yie bieqc meih. Liuz aeqv, da'hmz ndunh nqorngv-famv tengx meih caux yie nanv buoz, gorngv meih longc qaqv nanv yie nyei buoz, yie yaac hiuv duqv mun nyei. Se gorngv meih mv ziangh zien nanv yie buoz, la'guaih hluo jienv diqv dien hnangv, nengx jienv diqv dien hnangv, meih mv ziangh zien zoux, yie yaac hiuv duqv nyei. Hnangv naaic, ndau wuov da'hmz ndunh nqorngv-famv caux da'luoqc ndunh hnangv gorngv nor, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux, juangc jienv, juangc jienv aengx zoux gong gauh camv, aengx ndau wuov tengx buonv-sin hiuv gauh camv mingh. Da'cietv ndau wuov nyei ndunh nqorngv-famv, dongh mbuo buatc da'cietv naaic, ndau wuov nyei duqv haiz waac, duqv haiz qiex. Zien-zien nor ndau wuov mv zeiz haiz waac oc. Mbuo haiz qiex, mienh caux mbuo gorngv waac naaic, mbuo gorngv waac mv baac zien-zien naaic qiex hnangv. Zipv ndau wuov nyei m'normh zipv qiex bieqc daaih liuz aeqv, nqorngv-famv gorngv, o, naaiv ninh gorngv longx fai ciouv, hnamv fai nzorng fai youx fai ndau wuov nyei mbuo nyei qiex sienc qiex beqv gorngv nyei eix leiz hnangv haaix nor naaic, dongh ndunh nqorngv-famv tengx mbuo corngh, tengx mbuo liuc leiz zipv bieqc daaih liuz aeqv, ndau wuov nyei tiuv benx waac-norm, mv zeiz nor ninh kungx benx qiex hnangv. Fih hnangv nyei ndau wuov nyei dangh mbuo mangc taux m'zing nyei jauv yaac fih hnangv nyei. M'zing se ninh zoux nyei yiem wuov da'juov wuov, da'juov wuov norm qongx wuov, m'zing se kungx zipv fangx hnangv m'zing ganh naaic ninh mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc, wuov oix zuqc bangc m'nqorngv-famv tengx ninh bieqc hnyouv. Hnangv naaic da'cietv qongx se wuov zipv caux tengx mbuo corngh bieqc hnyouv taux qiex bieqc m'normh haih benx waac. Hnangv wuov nzung, mienh zoux nzung mborqv lorh nzox, kuv muangx fai mv kuv muangx, doix-diuc fai mv doix-diuc wuov, dongh mv ndunh m'nqorngv-famv zoux gong aqv. Dongh mv ndunh m'nqorngv-famv zoux gong longx nyei mienh aah, ninh mbuo longc m'normh yietv muangx, yietv muangx hnangv ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh ndau mborqv lorh nzox, patv daan baah naaic ndau wuov nyei horpc pou fai mv horpc pou, ndau wuov ba'laqc siepv haic, ba'laqc donx haic, fai doix-diuc fai mv doix-diuc naaic ninh hiuv, ninh haih bieqc hnyouv siepv, haih bieqc hnyouv longx. Da'betv ndunh m'nqorngv-famv, da'betv ndunh m'nqorngv-famv tengx mbuo ndau wuov bungx ziec nyungc-nyungc mbuo zipv bieqc nyei, mbuo yiem ga'nyiec maengx zipv bieqc gu'nyuoz maengx nyei, yiem m'zing, yiem m'normh, yiem nzuih, yiem mba'zorng hnomv nziaaux mbuo, mba'zorng yietv hnomv naaic kungx sorqv nziaaux bieqc hnangv. Ndau wuov nyei ndaang zueiz, mba'zorng maiv hiuv lorqc, ndaang zueiz ndau wuov nyei qorqv fai mv deix naaic mba'zorng mv hiuv, mv baac m'nqorngv-famv hiuv, m'nqorngv-famv zipv bieqc daaih gorngv, ov, naaiv zueiz haic. Ndau wuov, naaiv ndau wuov sui sox mi'aqv, mv benx aqv, ndau wuov oix zuqc guangc aqv. Fai hnomv haiz ndaang nyei maaih mueiz gau, ndau wuov nyei gengh kuh nyanc haic, mv ndunh m'nqorngv-famv tengx mbuo bieqc hnyouv, mv zeiz mba'zorng kungx siou ndau wuov nziaaux, siou nziaaux, nziaaux hnangv lorqc, siou nziaaux bieqc liuz m'nqorngv-famv siepv-siepv nyei tengx jienv ndau wuov mbuox buonv-sin gorngv naaiv ndau wuov ninh nyei mueiz naaic se hnangv haaix nor, mbuo nyei buonv-sin zaangc nyei, mbuo duqv zipv bieqc nyei naaic maaih ndunh m'nqorngv-famv tengx jienv liuc leiz camv nyei. Liuz da'juov wuov ndunh m'nqorngv-famv se dongh nqa'haav nqaang m'nqorngv-porqc wuov. Nqa'haav nqaang m'nqorngv-porqc naaic ndau wuov ndunh m'nqorngv-famv mv dongh haaix hlo faix deix nyei, beiv taux ndau wuov ganh ndunh m'nqorngv-famv nor, tengx ndau wuov m'zing, ndau wuov mangc liuz wuov haih zieqv mienh, haih zieqv mienh benx mienh fai benx saeng-kuv fai benx hieh zoih. Mbuo zipv bieqc nyei fangx naaic mbuo siou m'zing nyei kungx siou fangx, siou fangx, siou fangx, siou dongz nyei fangx, yiem dingc nyei fangx fai fangx nangh fai mbuo gorngv heuc fangx daic fai zipv bieqc daaih liuz aeqv, dongh mv ndunh m'nqorngv-famv yiem nqa'haav nqaang m'nqorngv-porqc go jiex naaiv tengx mbuo ndau wuov nyei bieqc hnyouv gorngv naaiv mienh, naaiv ndiangx, naaiv juv, naaiv jai, tengx mbuo haih bieqc hnyouv, tengx mbuo haih bunh paaiv, tengx mbuo haih zieqv duqv haaix nyungc aeqv benx haaix nyungc, haaix nyungc aeqv benx haaix nyungc. Mv zeiz nor ndau wuov m'zing kungx zipv daaih nyei fangx hnangv naaic maiv mengh baeqc, ndau wuov kungx buatc ninh zungh zaqc fai gungh gangc fai ninh ziangh kuaaiv nyei fai ziangh paan nyei fai hnangv naaic hnangv. Mv maaih haaix nyungc eix leiz aqv. Oix hiuv duqv maaih eix leiz, maaih yietc nyeic doqc nzaangc zieqv nzaangc, nzaangc hlo nzaangc faix lorz haic, naaiv oix zuqc bangc mv deix m'nqorngv-famv tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv. Cou-cou nor, ndau wuov biu bieqc nqa'haav wuov ndunh da'ziepc wuov, ndau wuov nyei maiv daan kungx ndau wuov benx longc jienv nyei ndau wuov dorngx hnangv, mv baac yaac benx ndau wuov forv-zeih tengx ndau wuov juiz waac tong fienx yiem m'nqorngv-famv zoux nyei gong gan ndau wuov mbuo nyei jiex daanh meih mbungv wuov diuh, mbuo heuc jiex daanh meih mbungv ndau wuov nyei janx waac heuc spinal cord. Nyungc-nyungc naaic yiem m'nqorngv-famv borqv njiec buonv-sin njiec taux ndiev mbuo zipv nyei ga'sie ndau wuov nyei hnyouv sie, hnyouv sie, jaang nqaatv, mun, kouv, kuonx, mbungv nauv, ndau wuov nyei ndopv tatv cuotv nziaamv, ziex nyungc naaic ndau wuov nyei oix zuqc bangc naaiv da'ziepc mv ndunh ndau wuov nyei m'nqorngv-famv tengx bun koi gaengh, koi gaengh, guon gaengh bun wuov ndiev buonv-sin, sin zaangc nyei jauv faaux m'nqorngv-famv. M'nqorngv-famv zoux nyei gong nyungc-nyungc naaic aeqv, ndau wuov nyei juiz njiec taux buonv-sin se bangc da'ziepc mv ndunh ndau wuov m'nqorngv-famv tengx jienv mbuo ndau wuov nyei liuc leiz. Hnangv mbuo ndau wuov nyienz sorngx qaqv nyei jauv, ndo wuov nyei nyienz liouc nyei jauv, biu hlang biu aiv, tiux mingh tiux daaih, yiem dingc ziex nyungc, yaac bangc naaiv ndunh nqorngv-famv tengx jienv liuc leiz. Hnangv nor hnangv se hnangv yie gorngv nor, 100 gouv naaiv m'nziex mbuo, dongh yie gorngv mbuox mbuo naaiv m'nziex yietc gouv fai m'nziex zungv mv maaih yietc gouv nyei dorngx oc. Ndo wuov nyaiv diqv dien qox ga'nyiec hnangv gorngv taux mangc taux mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv Tin-Hungh zeix daaih. Weic haaix diuc yie dorh naaiv ndongc naaiv nyei muonc daaih mbuox mbuo? Oix da'yietv bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh benx mbuo mbuoqc horngh nyei Ziouv, mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo nyei buonv-sin yietc zungv naaiv norm-norm dorngx nyungc-nyungc naaiv Tin-Hungh ganh nyei cong-mengh longx haic nyei cong-mengh, guai haic nyei cong-mengh mbenc daaih. Nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc bun mbuo naaic maaih jaax-zinh bun mbuo, maiv lamh longc bun mbuo, aeqv, mbuo oix zuqc goux longx yaac oix zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mangc taux mbuo nyei nqorngv-famv yiem mv deix ndongc naaiv camv zoux nyei gong, hoqc hiuv nyei jauv. Hoqc hiuv nyei jauv se gorngv mbuo ndo wuov nyei kungx yiem mbuo ndo wuov nyei m'zing duqv ndo wuov zieqv nzaangc hnangv nor, dongh hoqc henv wuov dauh ninh hoqc duqv naaiv 10 gouv nyei dorngx yiem wuov ndo wuov zieqv nzaangc. Liuz aeqv, se gorngv ninh m'zing duqv buatc, liuz aeqv, m'normh yaac duqv haiz nor, ninh haih ndo wuov hoqc duqv 20 gouv nyei dorngx. Se gorngv maaih mienh naaic ninh mbuo longc m'normh hoqc hiuv, dorh m'normh mingh, dorh m'normh mingh hoqc, dorh m'normh mingh muangx. Maaih mienh naaic ndo wuov dorh ndo m'zing mangc zuotc, maaih mienh naaic dorh ndo wuov m'normh muangx hoqc. M'normh ndo wuov haiz waac nyei jauv ganh hnangv nor tengx mbuo hoqc duqv 20 gouv. Liuz aeqv, se gorngv ndo wuov nyei m'zing duqv buatc, m'zing duqv buatc nor, nzunc naaiv ninh haih zuotc duqv 30 gouv. Ndo wuov nyei m'zing duqv zieqv nzaangc, mbuo haih hoqc 10 gouv. M'normh haiz mienh gorngv za'gengh wuov deix mienh, wuov deix zien jauv-louc benx cuotv ninh m'normh duqv haiz nor, ninh haih ndo wuov zuotc duqv fai jangx duqv 20 gouv. Liuz aeqv, se gorngv m'zing duqv buatc nor, ninh haih jangx duqv naaiv 30 gouv. Liuz aeqv, m'zing duqv buatc, m'normh yaac duqv haiz nor, mbuo zuotc nyei jauv aeqv, 50 gouv. Liuz aeqv, ndo wuov nyei se gorngv mbuo m'zing duqv buatc, m'normh duqv haiz, yaac duqv zieqv nzaangc nor, mbuo ndo wuov nyei aengx taan mbuox ganh dauh nor, naaiv se taan cuotv hnangv. Mbuo aengx dorh mingh douc, aengx mingh taan cuotv bun ganh dauh nor, mbuo jangx duqv fai mbuo hoqc hiuv nyei jauv taux duqv 70 gouv. Liuz aeqv, mbuo dorh dongh wuov mbuo m'zing duqv doqc nzaangc, m'normh duqv haiz waac, ndo wuov nyei m'zing yaac duqv buatc dongh benx cuotv daaih nyei jauv-louc wuov. Liuz aeqv, mbuo yaac duqv taan mbuox ganh dauh, liuz mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih hoqc duqv naaiv, zuotc duqv naaiv 80 gouv nyei dorngx. Liuz gorngv mbuo zoux nzengc yietc zungv m'zing duqv buatc, m'normh duqv haiz, ndo wuov yaac duqv zieqv nzaangc, duqv buatc wuov deix nzaangc, mbuo aengx duqv taan mbuox ganh dauh mi'aqv. Mbuo aengx dorh daaih hoqc longc yiem mbuo nyei maengc. Liuz mv nzunc aeqv, mbuo aengx mingh njaaux ganh dauh, dorh yietc zungv mbuo kauv hoqc nyei jauv wuov dorh daaih aengx mingh njaaux ganh dauh, ei jienv mbuo buatc, mbuo hiuv, mbuo zuotc daaih nyei wuov nor, mbuo haih jangx duqv fai hoqc duqv nyei jauv naaiv 95 gouv. Hnangv naaic maiv yietc dauh haih hoqc duqv haaix nyungc 100 gouv. Dongh wuov mbuo ndo wuov buatc fai mbuo hoqc hiuv nyei jauv, weic zuqc wuov dauh mienh nyei cong-mengh taan cuotv daaih, mbuo zipv daaih naaic, mbuo duqv nyei naaic, ndo wuov ninh mv haih duqv nzoih nzengc. Naaiv se gorngv taux hoqc hiuv nyei jauv. Cou-cou nor, yie hiuv duqv gorngv nziex mbuo maaih deix maaih waac-naaic orn naaic mv baac maaih ndo wuov nyei yie zuqc ndo wuov biu mingh weic mbuo gaanv ziangh hoc. Gorngv taux ndo wuov nyei hoqc hiuv nyei jauv dongh cing-jang yie duqv porv mengh bun mbuo mangc taux mbuo nyei nqorngv-famv wuov, liuz dorh daaih mbaih, dorh daaih mbaih gorngv mbuo kungx doqc mangc hnangv nor, mbuo duqv hoqc duqv 10 gouv hnangv, mbuo m'normh duqv haiz nor, mbuo longc m'normh muangx hnangv nor 20 gouv, m'zing duqv buatc nor tengx mbuo hoqc nyei jauv duqv 30 gouv. Gorngv mbuo duqv buatc caux duqv haiz nor tengx mbuo hoqc hiuv nyei jauv 50 gouv. Liuz mbuo dorh mbuo buatc mbuo haiz daaih mingh taan cuotv, tengx mbuo jangx, tengx mbuo hoqc duqv naaiv 70 gouv. Liuz aengx dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se fiev njiec, faan cuotv daaih, zaah mangc, ndo wuov jiu tong, mbuo dorh daaih mbenc, dorh mingh zimh lorz, taux zunv zaah muonc, dorh daaih mbaih benx mbaih zueih yietv zueih nyeic nyei, aengx dimv dimv mangc muonc nzengc, nor mbuo haih hoqc duqv naaiv 80 gouv. Liuz se gorngv mbuo dorh daaih porv, hlaau zunv mbaih, aengx ceix faaux, jaa camv njiec, jaa camv mbuo dorh mingh aengx butv cuotv daaih, aengx ndau wuov dorh mingh zaah longc, aengx ndau wuov nyei waac benx fangx daaih, aengx dorh mingh njaaux mienh, benx hnangv benx fin-saeng dorh mingh njaaux mienh, aengx mingh taan cuotv nor. Dongh wuov mbuo yietc norm houx-dauh mbuo hoqc hiuv nyei jauv naaic, mbuo haih jangx duqv naaiv 90 gouv. Naaiv se baamh mienh hoqc hiuv nyei jauv. Mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv gunv taux mbuo nyei eix leiz, gunv taux mbuo nyei fiem-fingx, gunv taux mbuo nyei juoqc setv. Mv haih dorh mbuo mangc duqv nzoih. Ih jaax hnoi ninh mbuo, tov zuiz, tov dangh wuom oc. Ih jaax hnoi maaih janx tengx mbuo hnamv cuotv taux ndau wuov biei biaa nyungc ndau wuov nyei eix leiz fai fiem-fingx. Mbuo daaih mv maaih mbuo ganh nyei waac nor, mbuo bangc janx, janx mbuo maaih deix tengx mbuo hnamv cuotv daaih gorngv maaih ndau wuov type A, type B, type C fai type D. Mbuo nyei nzangc-maac nor, ndau wuov aa, bo, co, dor. Ninh mbuo maaih ndau wuov, haaix dauh mv bei ndau wuov nyei buatc yie koi jienv Facebook liuz nor, ninh mbuo heuc daaih tov zuiz oc. Yie yaac mv haih dingh daaih guon ndau wuov nyei, meih mbuo haiz nyei jiex mbui se maaih mienh ndau wuov heuc daaih mv hiuv duqv haaix dauh yaac mv haih guon. Haiz nyauv diqv dien nyei oc, tov zuiz. Hnangv nor zoux gauh longx. Ndau wuov, mv nangc haiz qiex, mv nangc haiz qiex. Mbuo mv nangc haiz qiex oc. Mienh leiz se mv haiz wuov điện thoại mbui, phone mbui mv haiz oc. O, laengz zingh. Yie mv bung yie haiz nqaengc gau ninh mbuo heuc bieqc. Ninh mbuo heuc bieqc, ok, nor longx aqv. Laengz zingh ndau wuov mbuo tengx jienv mbuo. Yie dorh naaiv biei biaa nyungc ndau wuov mbuo nyei eix leiz fiem-fingx bun mbuo mangc jienv naaiv ndaangc. Liuz aqv, aa deix yie aengx dorh mbuo mangc bieqc gauh ndo. Mbuo taan taux naaiv weic zuqc ndau wuov nyei, ndau wuov gorx kaeqv fuqv fin-saeng tengx ndau wuov juix waac daaih gorngv, buatc mbuo yiem jiu-baang, yiem mbuo zoux benx guanh nyei jauv maaih eix leiz fiem-fingx. Mv doix daaih zoux bun mbuo mv gunv mbuo benx ndau wuov hnamv doic nyei mienh mv baac mbuo haih maaih la'nyauv nyei jauv za'gengh zeiz nyei. Liuz aeqv, yie cingx daaih ndau wuov gaanv jienv longc naaiv ih ziex hnoi nyei dorngx mbenc daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei eix leiz fiem-fingx liuz aeqv, mbuo haih hiuv duqv gorngv caux mbuo juangc gong zoux nyei mienh, beiv caux hmuangv doic nyei mienh, maaih deix i hmuangv, maaih deix domh mienh caux fu'jueiv, maaih deix jiu-baang, maaih deix yiem gong yiem horqc dorngh, benx yietc dauh kuv mienh, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, duqv zipv buoz Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv mi'aqv. Horpc zuqc loz-maengc, loz-hnyouv, loz-eix tiuv nzengc aqv. Sienx Tin-Hungh daaih mv baac corc zeiz la'nyauv. Zoux haaix nyungc jiu-baang mienh maaih deix corc zeiz la'nyauv nyei fai caux mbuo buatc nyei jauv mv fih hnangv, hnamv nyei jauv mv fih hnangv liuz zoux bun mbuo zoux gong mv doix-diuc, bun mbuo zoux gong mv mingh deic. Weic haaix diuc? Weic eix leiz fiem-fingx nyei jauv maiv doix. Weic haaix diuc mv doix? Mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong mv fih hnangv. Mbuo nyei nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv mv fih hnangv. Hnangv naaic yie hnamv daaih ih muonz nziex haih mangc duqv henv haic taux duqv naaiv ndau wuov type A, daauh kang nyei eix leiz fiem-fingx. Liuz jiex mingh mbuo daaih aengx borqv jienv ndau wuov mangc muonc mingh. Gorngv mbuo oix hiuv duqv ndo nor, maaih mangc liuz mv kang aqv deix yie daaih dorh mbuo mingh aengx mangc ndau wuov gauh camv deix. Liuz setv mueiz daaih mbuo hoqc ziangx nor mbuo haih bieqc hnyouv gorngv, o, weic haaix diuc jiu-baang mienh yietc zei camv, hmuangv doic, yietc zei camv yietc zei hiaangx nor, mbuo maaih mv deix eix leiz fiem-fingx gauh camv liuz aeqv, mbuo zoux nyei, gorngv nyei, oix nyei, mauv nyei, maaih doix maaih mv doix liuz aeqv, zoux bun mbuo mv bieqc hnyouv doic. Cingx daaih ndo wuov maaih dorngx ndo wuov fih nzaeng fih caengx fai maaih simv doic, maaih deix naaic mv oix sic daaih liuz nor, za'naaic meih simv yie, yie simv meih, juangc norm jiu-baang mv baac yie mv zoux haaix nyungc. Yie caux jienv meih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv. Yie zoux haaix nyungc daaih yaac haih dorngc meih, zoux bun meih zipv mv duqv. Meih zoux daaih yaac haih dorngc yie, zoux bun yie zipv mv duqv. Mbuo yaac ndo wuov mv haih guangc doic weic zuqc mbuo benx jienv hmuangv doic fai mbuo benx jienv jiu-baang liuz la'guaih diev jienv yiem. Mv baac eix leiz fiem-fingx nyei jauv zoux bun mbuo aqc duqv bieqc hnyouv. Yie hnamv jienv gorngv, gorngv ndo wuov laai, hnamv jienv gorngv ndo wuov benx fin-saeng nyei mienh, ninh mbuo haih duqv za'gengh bieqc hnyouv taux baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx liuz aeqv, haih bieqc hnyouv ninh mbuo dorh nyei jiu-baang mienh. Liuz aeqv, haih tengx jiu-baang mienh dongh maaih ndo wuov eix leiz fiem-fingx mv bieqc hnyouv doic nyei jauv zoux cuotv daaih nyei sic wuov, haih tengx bun ninh mbuo hoqc zipv doic, hoqc bieqc hnyouv doic liuz aeqv, bun en doic, juangc jienv ceix benx yietc norm sin, benx yietc norm guanh. Nor se mbuo mangc taux ndo wuov ih muonz se mangc taux yietc nyungc hnangv hnamv daaih ziangh hoc zungv mv haih gaux mbuo gorngv duqv nzengc ndo wuov buo biei biaa nyungc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux type A fai type R, se type naaic Meiv-Guoqv nyei waac gorngv benx yietc nyungc, yietc nyungc, yietc nyungc eix leiz, yietc nyungc fiem-fingx, yietc nyungc, yietc nyungc. Mbuo mangc taux type A nyei mienh, type A nyei mienh fai dongh mienh A nyei eix leiz fiem-fingx nyei mienh, dongh naaiv guanh mienh fai naaiv nyungc mienh. Naaiv nyungc mienh nyei nqorngv-famv, ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx zoux gong, se yiem ninh mbuo nyei nqorngv-famv dorh njiec. Hnangv naaic ninh mbuo benx maaih bouc nyei mienh, ninh mbuo maaih mouz deic. Se gorngv mbuo caux naaiv nyungc mienh zoux gong nor, mbuo zuqc maaih mouz deic. Gorngv mbuo mv maaih mouz deic bun naaiv yiemc mienh nor, ninh mbuo zipv mv duqv, ninh mbuo maiv a'hneiv, ninh mbuo maiv haih caux mbuo juangc jienv dengv, weic zuqc ndo wuov ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaic oix maaih mouz deic, oix maaih guv jienv, oix maaih เป้าหมาย, longx nyei, nqaengc nyei, weic zuqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor tengx ninh mbuo hnamv, hnangv nor tengx ninh mbuo ndo wuov bun dunx lengc jeiv nyei duqv hoqc hiuv ndo nyei mienh. Yie gorngv deix naaiv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux dongh wuov bieqc horqc dorngh kauv hoqc hiuv ndo nyei mienh, camv nyei mienh, caux maiv duqv, mv zeiz daanh oc, mv zeiz daanh taux dongh wuov mv duqv bieqc horqc dorngh kauv hoqc nyei mienh. Mv baac ninh, dongh wuov mbuo nyei eix leiz fiem-fingx ndortv zuqc A fai B fai C fai D naaiv, ndo wuov nyei, mbuo yietc zei hiuv camv nor, maaih deix naaic ninh yietc zei la'nyauv mbuo camv. Se gorngv mbuo mv haih dorh daaih mbaih duqv sung, mbaih duqv horpc longc nor, yietc zei hoqc duqv ndo naaic, yietc zei zoux bun mbuo ganh gauh wuonv mbuo ganh liuz, mbuo gauh aqc duqv puix mienh, mbuo oix mienh daaih puix mbuo. Dongh wuov maiv duqv ndo wuov nyei kauv hoqc cong-mengh hlang nyei mienh nor, ninh mbuo mv gunv Tin-Hungh mbenc ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor, mv baac ninh mbuo gauh hungh hec deix ei, gauh hungh hec deix ziouc ganh dauh. Dongh wuov hiuv duqv ndo, hiuv duqv camv nyei mienh nor, maaih deix naaic ninh mbuo maiv oix ndo wuov ziouc mienh weic zuqc ninh mbuo hiuv dingc gorngv ninh mbuo dongh ninh mbuo nyei banh zeic yiem haaix, ninh mbuo oix haaix nyungc, ninh mbuo souv yiem wuov hnangv, ninh mbuo aqc duqv suiv ninh mbuo ganh mingh puix mienh. Nor mbuo mangc taux yietc nyungc se ndo wuov type A nyei mienh nyei eix leiz fiem-fingx. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo maaih bouc, ninh mbuo maaih mouz deic, ninh mbuo daamv hlo nyei, ninh mbuo zoux hnyouv naaic ninh mbuo gengh bungx laangc nyei, ninh mbuo ndo wuov diev duqv nyei, maaih noic diev duqv nyei, oix zuqc hoqc bieqc horqc dorngh hoqc lauh ninh mbuo yaac laengz hoqc nyei, oix zuqc diev jienv bun nyutc pui ninh mbuo yaac laengz nyei, oix zuqc diev kouv lauh nyei, ndo wuov maaih camv nyungc ninh mbuo zuqc siev jeiv la'haaix naaic ninh mbuo siev duqv. Ninh mbuo haih hietv njiec ganh nyei se-jeiv nyei buonc daaih gengh mangc jienv guv jienv haaix nyungc wuov benx jienv bun ninh mbuo, benx mouz deic bun ninh mbuo, ninh mbuo haih hietv njiec, ninh mbuo haih an njiec. Maaih deix ninh mbuo zungv haih zorqv hmuangv doic an njiec, haih zorqv auv-jueiv an njiec, weic zuqc ninh mbuo nyei mouz deic fai ninh mbuo nyei mbaeqc, ninh mbuo guv jienv dingc daaih nyei oix duqv naaic jienv haic bun ninh mbuo. Liuz aeqv, ninh biauv zong hmuangv doic haih benx maaih baengc fai maaih haaix nyungc mv baac ninh mbuo haih an duqv njiec weic zuqc ninh mbuo hnamv jienv oix duqv nyei, ninh mbuo dingc jienv gorngv oix duqv nyei naaic ninh gauh maaih jaax-zinh bun ninh mbuo ih zanc diev nyei nyungc. Naaiv se cou-cou nor gorngv deix dien ndaangc liuz, hitv dangh dorh mbuo bieqc mangc yietc kang yietc kang nyei. Type B nyei mienh nor benx ndau wuov zuoqc mienh siepv nyei. Ninh mbuo nyungc mienh naaiv zuoqc mienh siepv mingh taux haaix ndau buangh haaix dauh ninh mbuo yiem dangh hnangv ninh mbuo zuoqc mienh yaac. Ninh mbuo ndau wuov gorngv waac ndau wuov henv nyei, gorngv waac mbiaangc nyei, gorngv waac liouc nyei. Ninh mbuo ndau wuov jienh, ninh mbuo ndau wuov nyei liouc haic mingh iu doic, mingh lorz doic. Ndau wuov mingh taux haaix norm dorngx yietv maaih mienh nor, ninh mbuo maiv aqc duqv mingh benx doic caux ganh dauh. Mbuo maaih dauh baav nor souv jienv ndau lengh lengh nyei nyaiv nor, ndau wuov mv bungx laangc mingh caux mienh gorngv waac. Type B nyei mienh maiv aqc yietc deix mingh taux haaix ndau ninh daaih ndau wuov nyei bieqc mingh caux mienh gorngv waac duqv. Ninh gorngv waac ninh yaac ndau wuov mv zeiz ndau wuov gorngv daaih haih ndau wuov ziqc zuiz mienh nyei waac, daaih gorngv benx zuoqc doic. Ninh ganh maaih norm eix leiz, maaih norm fiem-fingx, bieqc doic siepv, lorz doic siepv. Liuz aeqv, naaiv gorngv deix dien jiez gorn waac, liuz mbuo deix daaih mangc muonc. Type C aeqv, ndau wuov benx corng-ndo. Type C nyei mienh nor ninh corng-ndo, ninh hnamv ndo nyei, ninh gengh maaih yietv maaih nyeic gau, maaih sung laamz nyei jauv gau. Ninh haaix nyungc naaic oix zoux nor zuqc bun ninh corng ndaangc. Meih mv bun ninh corng ndaangc, mv bun ninh longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei corng liuz, meih ndau wuov nyei heuc ninh caux jienv meih zoux nor ninh mv bungx laangc oc. Ninh mv bungx laangc caux meih dingc hnyouv haaix nyungc, ninh mv bungx laangc caux meih laengz waac haaix nyungc. Ninh oix zuqc hiuv duqv dingc, dorh daaih hnamv, dorh daaih corng, dorh daaih samx, dorh daaih mangc, zorng-mbenc liuz aqv, ninh bungx hnyouv aqv. Nor wuov nzunc ninh cingx daaih haih bungx laangc caux mienh juangc gong zoux fai haih bungx laangc zipv haaix nyungc ndau wuov siang-gong-bou mingh. Type D fai Type D. Naaiv nyungc mienh hungh hec jiex. Ninh benx ndau wuov nyei ei doic, ninh benx dengv doic, ninh benx mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux nyei mienh. Se gorngv mv gunv ninh dingc hnyouv hnangv nor, mv baac maaih camv dauh ndau wuov nyei dingc mingh wuov bung nor, ninh yaac haih tiuv hnyouv daaih, ok, hnangv naaic se hnangv nor, mv gunv yie oix hnangv nor, mv baac mbuo mienh camv oix hnangv nor, hnangv naaic yie daaih caux jienv meih mbuo oix aqv, caux jienv meih mbuo. Zien-zien yiem hnyouv naaic ninh maiv oix oc, mv baac ninh hungh hec nyei tiuv hnyouv, hungh hec nyei zoux ei doic, ninh yaac maaih hnyouv dengv doic. Ndau wuov gong-bou nyei jauv naaic longc jienv bun ninh. Maaih haaix nyungc benx gong-bou nor ninh longc jienv bun ninh. Ndau wuov nyei ninh oix mangc jienv caux jienv mienh juangc jienv zoux. Ndau wuov zoux taux dorng zoux taux ziangx. Ninh yaac maaih wuonv hnyouv nyei yiem ninh zoux nyei gong. Ninh zoux nyei gong ninh yaac faix fim nyei. Ninh maiv oix zoux bun mienh mun hnyouv, maiv oix zoux bun mienh ndau wuov ndortv hnyouv. Ndau wuov nyei, ninh yaac ndau wuov nyei mbungh ganh. Se gorngv ndau wuov nyei ninh maiv zoux ei mienh nor, nza'heix mienh ndau wuov qiex jiez ninh, nza'heix mienh mbuoqc mv duqv ninh, nza'heix mienh ndau wuov nqemh ninh, maiv zipv ninh benx doic, ninh faix fim nyei, ninh benx hungh hec nyei gan mienh, hungh hec nyei zoux bun mienh ndau wuov horpc hnyouv. Gorngv taux ndau wuov nyei type X, X naaiv se benx ndau wuov zorpc camv nyungc. Mv zeiz maaih, mv zeiz ninh kungx ndau wuov maaih jienv yietc nyungc, mv baac ninh yietc nyungc zorpc deix, yietc nyungc zorpc deix. Ndau wuov nyei maaih deix A fai, maaih deix B fai, maaih deix C fai, maaih deix D fai, fai maaih ndau wuov nyei i nyungc gauh camv ganh nyungc, maaih i nyungc nyei eix leiz fiem-fingx gauh camv ganh nyungc. Mv baac type X naaiv nor, ninh maaih i nyungc eix leiz fiem-fingx fai gauh camv zorpc jienv. Mv zeiz dauh dauh benx nzengc A, mv zeiz dauh dauh benx nzengc B fai C fai D. Maaih dauh baav naaic ninh zorpc jienv deix nyei. Naaiv se mangc deix qorng zeiv. Mv nzunc aeqv, dorh mbuo daaih mangc gauh muonc dongh wuov type A nyei eix leiz caux fiem-fingx nyei mienh. Yie dorh mbuo mangc taux ninh maaih wuonv nyei dorngx fai longx nyei dorngx bun taux naaiv type A nyei mienh. Ninh aengx maaih mau nyei dorngx bun taux naaiv type A nyei mienh. Ndau wuov type A nyei mienh gauh camv se oix benx bieiv. Ninh mbuo zipv nyei gong naaic, ndau wuov se gorngv ninh mbuo duqv benx bieiv nyei gong-mengh nor, ninh mbuo zoux gauh longx. Ninh mbuo gauh maaih qaqv zoux, ninh mbuo zoux duqv gauh maaih banh zeic. Mv baac se gorngv haaix dauh mienh naaic ninh maaih ndau wuov bieiv zeiv nyei eix leiz fai fiem-fingx, fai type A nyei eix leiz fai fiem-fingx, mbuo dorh ninh mingh ndau wuov gan ganh dauh lengc jeiv nyei. Se gorngv ndau wuov dorh ninh mingh caux juangc gong zoux nyei mienh fai yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz naaic, ninh hnyangx-jeiv gauh gox deix, ninh oix zuqc mingh zoux gong taux ndau wuov hnyangx-jeiv gauh lunx deix ninh nor, nyei mienh naaic ninh kouv bun ninh. Aengx lengc jeiv nyei se gorngv benx bieiv nyei mienh aengx benx m'sieqv dorn, aeqv, ninh aeqv benx m'jangc dorn, aeqv, ninh maaih wuov bieiv zeiv nyei eix leiz fiem-fingx. Liuz wuov oix zuqc mingh yiem zuqc ga'ndiev bun hnyangx-jeiv gauh gox, hnyangx-jeiv gauh lunx ninh nyei mienh fai benx m'sieqv dorn, benx bieiv dorh gunv njiec. Ninh maiv duqv zoux bieiv, ninh benx gan nyei mienh fai ninh benx oix zuqc zoux ei, zuqc mienh paaiv daaih mingh zoux ei nyei mienh nor, zoux bun naaiv nyungc mienh kouv haic. Weic zuqc ninh nyei eix leiz fiem-fingx naaic, yie oix benx bieiv. Yie gauh a'hneiv yie ganh. Yie gauh zoux gong cuotv gauh maaih banh zeic yiem meih mbuo bun yie benx bieiv zeiv nyei mienh. Ninh nyei sic se, se gorngv mv dauh mienh nyei maengc puix nor, mbuo bun ninh yaac duqv nyei. Mv baac ninh nyei maengc mv puix, fai ninh hoqc hiuv nyei jauv maiv gaux, ninh nyei nqorngv-famv oix hnangv wuov, ninh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv wuov, mv baac ninh nyei cong-mengh zoqc, ndau wuov nyei wuonh zaang zoqc, banh zeic zoqc daaih, mienh maiv zipv ninh, mienh maiv orn ninh benx bieiv. Liuz aqc duqv bun ninh gan mienh, aqc duqv bun ninh muangx mienh. Wuonv nyei jauv bun taux naaiv nyungc mienh se, ndau wuov, ninh oix zipv ndau wuov, ninh oix maaih tiuv nyei jauv beiv hnangv ndau wuov mienh ninh mbuo oix maaih tiuv siang, tiuv siang. Mbuo ei naaiv zoux lauh haic aqv. Naaiv ninh mbuo oix ndau wuov nyei tiuv siang daaih, hnamv cuotv siang-za'eix daaih. Ninh oix hnangv naaic. Ninh oix cuotv siang-za'eix, hnamv cuotv siang nyei jauv aengx gauh longx, aengx gauh yaauc, aengx gauh maaih hniev-soux. Ndau wuov nyei mv nyungc mienh nor, ninh jienh nyei. Se gorngv meih bun ninh benx bieiv, ninh duqv zipv jienv benx bieiv zeiv nor, ninh jienh nyei. Ndau wuov ninh horpc zuqc zoux nyei gong naaic, ninh gengh jienh nyei. Liuz ninh yaac siepv nyei, mienh mv zuqc mbuox ninh. Ninh buatc ninh hiuv duqv gorngv, o, naaiv yie benx bieiv nyei mienh, yie duqv zipv norm gong mengh daaih. Liuz aeqv, naaiv ndau wuov nyei longc jienv bun ninh nyei nor, ninh ganh jien sin, ninh ganh siepv nyei, ninh ganh liuc leiz. Maaih deix ganh dauh nyei buonc, mv baac se gorngv ninh haih zoux duqv taux nor, ninh zungv mv nzaeng qiemx, ninh gaanv jienv liuc leiz. Ninh zoux haaix nyungc naaic ninh longc hnyouv nyei zoux. Liuz aeqv, ninh yaac maaih ndouh saaix nyei hnyouv. Ndouh saaix nyei hnyouv se oix zoux gauh longx faaux, gauh longx faaux, gauh longx faaux. Maaih dauh baav nor, ninh mbuo naaiv ninh daaih mv huv, mv waaic, mv zuqc zorc, mv zuqc tiuv aqv. Ninh daaih longc duqv nyei, naaiv ninh daaih longx nyei. Hnangv naaic mbuo daaih ei naaiv zoux, zoux jienv mingh aqv. Mv zuqc tiuv haaix nyungc, mv zuqc zoux haaix nyungc siang aqv. Mv baac benx bieiv zeiv nyei mienh aah, ninh mv oix hnangv naaic. Naaiv mbuo longc daaih lauh aqv, horpc zuqc tiuv aqv. Horpc zuqc aengx lorz ganh nyungc za'eix, lorz ganh nyungc gauh longx, lorz ganh nyungc gauh siang, lorz ganh nyungc gauh nzueic. Ninh oix maaih ndau wuov ndouh saaix, ndouh saaix, ndouh saaix nyei hnyouv. Bieiv zeiv nyei mienh aah, ninh oix maaih ndouh saaix nyei hnyouv. Gorngv maaih haaix nyungc ndouh saaix ninh nor, ninh haiz, naaiv zoux gauh lauh haic, mueiz zaamv mi'aqv, mueiz douc zaamv mi'aqv. Ninh kungx oix maaih ndau wuov nyei haaix nyungc dongh wuov benx cuotv daaih longx nyei faaux, longx nyei faaux ndouh saaix jienv ninh nyei banh zeic. Ninh oix mienh ndouh saaix ninh nyei banh zeic. Ninh zoux nyei gong ninh yaac oix maaih ndouh saaix yiem banh zeic nyei jauv, weic zuqc ninh nyei nqorngv-famv hnangv nor. Naaiv nyungc mienh, ninh mau nyei dorngx, ninh maaih mau nyei dorngx nyei. Ninh mau nyei dorngx zoux bun mienh buatc ninh gorngv ninh maaih ndo wuov ceng-hlo nyei hnyouv, zoux bun ninh maaih ndo wuov maux nyei hnyouv, zoux bun ninh maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Mv baac ninh ganh ninh mv buatc hnangv nor. Ninh kungx haiz, ninh kungx hiuv taux ninh maaih wuonv nyei dorngx, ninh maaih nyei banh zeic, ninh njiec hnyouv, ninh hietv hnyouv, ninh ndo wuov nyei oix zoux nyei, ninh oix duqv longx faaux, camv faaux, ndo wuov nyei yaauc faaux nyei. Ninh maaih naaiv nyungc hnyouv aeqv, zoux bun ganh dauh buatc ninh, da'lov naaic zoux maux gau, da'lov naaic ceng-hlo gau. Maaih dauh baav mienh nor, ndo wuov nyei, ninh liuc leiz haaix nyungc gong daaih, ninh hietv hnyouv daaih, ninh za'gengh guv jienv wuov nyungc gong zoux duqv camv haic. Ninh gengh nitv gong haic. Maaih deix ninh ba'laqc ndo wuov dorh gong daaih longc jienv gau liuz, haih bungx lorz ninh nyei hmuangv doic, haih bungx lorz ninh nyei fu'jueiv, weic zuqc ninh dorh ninh nyei gong-bou daaih hietv hnyouv camv nyei bun ninh. Hnangv nor, naaiv nyungc mienh aeqv, haih zoux banh zeic, haih zoux banh zeic camv jiex, zoux duqv domh banh zeic hlo jiex dongh naaiv nyungc mienh. Liuz aeqv, dongh naaiv nyungc mienh nyei eix leiz fiem-fingx yaac haih zoux bun ninh nyei auv-jueiv kouv jiex. Naaiv nyungc mienh nor, ninh yaac maaih ndo wuov nyei qiex jiez siepv. Se gorngv nyungc-nyungc benx daaih doix nyei, horpc nyei, zoux jienv zueih yietv zueih nyeic mingh, mv pioux mv piatv haaix nyungc nor, ninh mv benx hnyouv jorm hnyouv nyei zoux jienv mingh, ndongc haaix kouv yaac zoux, ndongc haaix aqc yaac zoux, ndongc haaix go yaac mingh. Mv baac se gorngv maaih dorngx benx cuotv daaih mv doix ninh nyei hnyouv nor, ninh qiex jiez siepv. Ninh qiex jiez siepv. Maaih deix mbuo nyei fu'jueiv yaac hnangv nor. Mbuo dorh nyei fu'jueiv, guai nyei fu'jueiv, ninh maaih bieiv zeiv nyei fu'jueiv naaic, ndo wuov nyei mingh kauv hoqc yiem horqc dorngh, ndo wuov nyei ninh zunc doic mv zaaic nor, ninh qiex jiez. Ndo wuov nyei fin-saeng ndouh saaix nyei, maaih saaix nyei jauv, saaix ba'laqc ndo wuov jiex ndaangc dongh ninh hiuv nyei fai ninh zoux mv taux nyei, ninh saaix mv duqv nor, ninh ndortv hnyouv, ninh qiex jiez, ninh qiex jiez ninh ganh. Liuz ninh nyei noic zoqc, ninh nyei noic gengh zoqc nyei, ninh mv nangc maaih noic. Hnangv naaic zoux bun mienh buatc ninh benx ceng-hlo maaih maux nyei jauv. Da'lov naaiv ba'laqc nitv gong haic, ba'laqc jienv gong haic, ba'laqc nyouh gong jiex ndaangc cuotv mingh. Aeqv, ninh ga'qiex beqv haic, zoux hnyouv naaic mv maaih noic yietc deix. Ga'nyiec nyei mienh buatc ninh mau nyei dorngx dongh naaic, mv baac ninh ganh ninh ndo wuov nyei aqc duqv zieqv ninh mau nyei dorngx. Gorngv taux ndo wuov nyei type A, bieiv zeiv nyei eix leiz fiem-fingx, ninh maaih bieiv zeiv nyei hnyouv, ninh maaih ndouh saaix nyei hnyouv, liuz aeqv, ninh yaac oix mienh ndouh saaix ninh. Yiem ninh zoux nyei gong, yietc zungv deix ninh oix maaih ndo wuov nyei zoux longx nyei jauv camv faaux camv faaux. Liuz aeqv, ninh zoux sic siepv nyei, ninh yaac gaanv nyei, ninh yaac beqv jienv zoux. Maaih deix mienh zipv mv duqv ninh weic ninh beqv haic. Bieiv zeiv nyei mienh naaiv se gorngv ninh caux zuqc ndo wuov suonc nyei mienh, mv huaang mv heix nyei mienh nor, zoux ninh kouv, zoux ninh aqc, zoux ninh kouv haic, weic zuqc ninh maaih beqv nyei, ninh maaih gaanv nyei hnyouv, maaih gaanv nyei eix leiz. Ninh yaac maaih siang-za'eix. Yiem haaix naaic ninh hnamv hnamv corngh corngh cuotv siang-za'eix, cuotv siang-za'eix. Maaih deix ninh bueix ndo wuov bueix njormh mingh ganh dauh, ganh dauh njormh nzengc, ganh dauh njormh njaanh, ndortc ndortc ndaetc ndaetc nyei. Ninh hnamv, ninh daaih hnamv aqv, njang hnoi yie zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv norm gong-bou zoux gau mv dorng mv ziangx, yie zuqc hnangv haaix nor aengx borqv mingh. Ninh hnamv za'eix, corngh za'eix, cuotv za'eix. Ganh dauh haih hietv njiec, mv baac ninh haih hietv mv njiec, weic zuqc ninh jienv gong. Ninh yaac hnangv yie gorngv nor, ninh koi hnyouv zipv siang nyei za'eix. Ninh oix ndau wuov nyei hoqc hiuv siang nyei faaux, camv jienv camv jienv faaux. Ba'laqc loz haic nor, ninh maiv oix. Ninh yaac benx yietc dauh jienh gong-bou, benx qaqv hlo nyei mienh. Ninh benx ndau wuov nyei, mv gunv ninh faix nyei mv baac gorngv qaqv hlo se mv zeiz buonv-sin nyei qaqv, ninh benx hnyouv qaqv hlo nyei mienh. Mbuo buangv mangc jienv ninh nyei eix leiz fiem-fingx mingh. Ninh ganh zoux gauh longx caux mienh camv. Maaih deix nor dongh naaiv nyungc mienh naaiv, ninh dorh mingh hnamv, ninh dorh mingh mangc jienv ninh ganh zoux nor, corc zeiz zoux gauh longx, weic zuqc caux mienh camv naaic mienh hnamv nyei jauv maiv doix ninh nyei hnyouv, haih zoux bun ninh ndortv hnyouv, haih zoux bun ninh qiex jiez. Mv baac ninh ganh zoux nor, ninh oix zoux hnangv nor naaic, ninh zoux doix ninh nyei hnyouv, horpc ninh nyei hnyouv. Liuz ninh yaac jorm hnyouv nyei zoux. Naaiv nyungc mienh ninh nyei noic zoqc nyei oc, ninh nyei noic mv nangc ndongc haaix camv. Ninh maiv oix mienh gunv ninh. Ninh oix ndau wuov zoux ei ninh ganh buatc nyei. Mv gunv ndau wuov nyei zuqc fai dorngc, maiv gunv ndau wuov ganh dauh nyei za'eix gauh longx, tengx ninh zoux ninh gong gauh siepv, gauh ziangx, gauh siepv, gauh liouc, mv baac ninh aqc duqv zipv ganh dauh nyei za'eix. Ninh aqc duqv zipv ganh dauh nyei njaaux. Ninh ndau wuov nyei oix mienh zoux ei ninh, weic zuqc ninh daaih maaih naaiv nyungc bieiv zeiv nyei hnyouv, bieiv zeiv nyei eix leiz liuz, gauh camv naaic ninh oix mienh zoux ei ninh. Ninh aqc duqv zoux ei mienh. Ninh maaih deix mienh buatc ninh naaic jaang ngaengc haic, jaang ngaengc haic eix leiz se maiv kangv ndau wuov nyei ziouc mienh, kungx oix mienh ziouc mbuo hnangv. Naaiv nyungc mienh ndau wuov nyei haih benx ndau wuov jaang ngaengc fai Meiv Guoqv nyei waac heuc stubborn nyei mienh. Mv baac ninh ndau wuov maaih banh zeic nyei, ninh haih ndau wuov dongh zanc liuc leiz ndau wuov nyei camv nyungc gong duqv nyei, weic zuqc ninh maaih banh zeic. Naaiv nyungc mienh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv nor. Ninh jorm hnyouv nyei dorngx. Haaix nyungc zoux bun naaiv nyungc mienh jorm hnyouv? Naaiv nyungc mienh jorm hnyouv yiem zinh nyaanh. Zinh nyaanh benx ninh nyei hnyouv qaqv. Liuz ninh benx ndau wuov nyei, ninh lorz qangx, Meiv Guoqv nyei waac heuc opportunity. Ninh kungx lorz qangx zoux siang faaux, zoux longx faaux. Ndau wuov nyei ninh oix maaih freedom, ninh oix bungx nqoi, ninh oix mienh bungx nqoi ninh, mv dungx gunv ninh haic, mv dungx mingh zaah ninh, mv dungx mingh naaic ninh camv, mv dungx mingh la'nyauv ninh camv, oix mienh bungx nqoi bungx fong deix ninh. Ndau wuov ninh gengh maaih ndau wuov daamv hlo ndou saaix nyei hnyouv. Ninh maaih ndau wuov mauv oix duqv leic, oix longc leic camv. Ninh benx gaanv jauv. Zoux hnyouv naaic ninh gengh oix huaang jienv gaanv jienv zoux, ninh maiv oix ngaih. Ndau wuov ninh zoux hnyouv ninh oix zoux taux ziangx. Benx bieiv se benx ninh nyei ndau wuov, benx ninh nyei oix, hnyouv oix. Ninh namx hnyouv nyei dorngx. Ninh maiv oix nyei jauv nor maah, ninh namx hnyouv nyei dorngx se hluo hnyouv nyei sic. Ninh maiv oix mienh ndau wuov nyei gorngv waac camv. Ninh maiv oix mbuo gorngv waac muonc, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv dorh korv-lienh nyei hnyouv daaih, dorh daaih longc naaic. Mv nyungc mienh naaiv ninh maiv oix, ninh maiv oix mbuo dorh korv-lienh mienh nyei hnyouv, hluo hnyouv nyei sic daaih gorngv. Ninh gengh oix mangc jienv gong-bou zoux, mangc jienv gong-bou liuc leiz. Ninh maiv oix mienh nzamc waac. Haaix nyungc meih gorngv mbuox liuz ninh yietc nzunc naaiv gaux aqv. Ninh maiv oix meih panh pei. Ninh maiv oix meih ndau wuov gorngv waac naaic tor jienv qiex, ndau wuov nyei longc sueih sic sueih nyetv nyei longc qiex ndaauv nyei gorngv waac tor jienv qiex mingh naaiv zoux ninh kouv gau. Ninh maiv oix. Liuz wuov fin-saeng zunh doz, fin-saeng zunh doz yiem jiu-baang naaic dongh naaiv nyungc maaih bieiv zeiv nyei mienh nyei fiem-fingx nor, se gorngv fin-saeng gorngv waac donc nyei, qiex sienx nyei, nor dangh nor zoux ninh kouv mi'aqv, zoux ninh youx mi'aqv, zoux ninh oix njormh mi'aqv. Naaiv nyungc mienh nor ninh youx siepv, ninh nyei attention span naaic nangv gau. Ndau wuov ninh ndau wuov mienh zoux daaih mv horpc hnyouv naaic ninh gengh guon hnyouv siepv gau. Ninh haih hinc mau, ndau wuov hinc mau caux maiv maaih banh zeic nyei eix leiz nor ninh maiv oix. Haaix dauh caux ninh zoux gong hinc mau, ndau wuov nyei longc mienh korv-lienh, longc mienh zuov mbuo, longc mienh daix mbuo naaiv maiv haih caux ninh zoux gong. Ninh zipv mv duqv nyungc. Dongh haaix nyungc zoux guenx nyei jauv wuov, ninh maiv oix ei naaic zoux lauh mingh. Ninh ndau wuov maaih mienh haih buatc gorngv ninh maaih ndau guv guaix nyei hnyouv, baac zien-zien se ninh maaih wuonv haic nyei hnyouv. Ninh maaih maiv nyiemc suei, ninh maiv oix suei, suei nyei jauv naaiv ninh zipv mv duqv. Hnangv nor ndo wuov laaiv aac, mbuo ndo wuov ziangx mangc ndo wuov type A nyei hnangv. Ndo wuov ziangh hoc jiex lauh ndaauv haic nor mbuo bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih mangc borqv mangc wuov B caux C nyei mingh oc. O, hnangv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv duqv mangc taux ih muonz nyei hoc dauh za'gengh orqc, maaih mueiz haic orqc, gorngv taux leiz jeiv nyei, mbuo daaih mangc taux baamh mienh nyei eix leiz caux fiem-fingx. Oix jiez gorn mbuo duqv mangc deix gorngv taux nqorngv-famv nyei jauv. Liuz aqv, duqv hoqc hiuv taux deix nqorngv-famv mbuo ging orqc, mbuo baamh mienh naaiv maaih nqorngv-famv camv bun nqoi aav lamh 10 qongx nyei dorngx mbuo orqc, 10 qongx nyei dorngx dongh wuov ninh bun nqoi zoux gong orqc. Liuz mbuo yaac duqv mangc taux gorngv nqorngv-famv naaic ninh hnangv haaix nor maaih ziangh fim. Liuz yie oix naaic gaax fin-saeng, haaix norm, se gorngv haaix ndunh nqorngv-famv dongh mbuo maaih haaix ndunh nyei nqorngv-famv liuz zoux bun wuov dauh gauh maaih ziangh fim longx fai gauh guai. Pou-tong orqc, maaih deix naaic ninh ziangh fim longx haic, maaih deix aqv gauh guai orqc. Mv baac maaih deix nor maiv nangc maaih ziangh fim fai maiv nangc, mbuo mv zeiz heuc, mv nangc hoqc hiuv, mv nangc henv wuov nyungc fin-saeng. Naaic ninh mv zeiz kungx ndo wuov yietc ndunh nqorngv-famv hnangv, ninh maaih camv nyungc nyei juangc jienv ndo wuov zoux gong, maaih camv nyungc nyei juangc jienv. Maaih deix mbuo nyanc hopv nyei jauv fai mbuo ndo wuov nyei mbuo nyei nziaamv-saqv zoux gong nyei jauv, bun mbuo nyei nqorngv-famv ninh gauh henv fai ndo wuov nyei nqorngv-famv nyei jaan ninh koi nqoi daaih bun mbuo zoux gong gauh siepv. Hoqc hiuv nyei jauv nor ninh maaih ndo wuov camv nyungc nyei, mv baac mangc wuov yiem wuov da'faam wuov qongx naaic gunv taux mbuo ndo wuov hoqc waac ndo wuov nyei longc waac, dongh wuov mbuo corngh ndo wuov critical thinking, mbuo hnamv mbuo corngh nyei nor, dongh naaiv mbuo nyei biorngh ndo wuov nyei biorngh mv ndunh nqorngv-famv dongh da'yietv qongx naaic. Naaic ninh se yiem deix mbuo yietc dauh yietc dauh mienh nyei nqorngv-famv naaic ninh nyei jaan nqunx. Gu'nyuoz wuov ninh nyei jaan nqunx zoux gong yiem mv qongx mingh wuov qongx, mv qongx mingh wuov qongx, yiem zaaix bung mingh mbiaauc bung. Zaaix bung ninh mbuo heuc left hemisphere, mbiaauc bung heuc right hemisphere. Yiem naaiv ndo wuov i bung nqorngv-famv ninh nyei jaan, yiem mv bung jiex bung, wuov bung jiex mv bung naaic, ninh nyei jaan nqunx ndongc haaix camv, caux jaan nqunx nqoi ndongc haaix ndo wuov ndongc haaix hlo. Se gorngv jaan nqunx ninh nqoi hlo nyei nor, ninh zoux gong siepv, zoux gong siepv ninh zipv siepv daaih liuz aeqv, ninh ndo wuov nyei siou duqv lauh. Hnyouv jangx mienh guai fai mv guai naaic se yiem deix mbuo nyei nqorngv-famv mbenc daaih zipv bieqc daaih liuz hnangv haaix nor gaanv jienv bun dunx siepv-siepv nyei, gaanv jienv ndo wuov liuc leiz siepv-siepv nyei bun mbuo, liuz aeqv, mbuo ziouc duqv daaih longc mbienc. Se gorngv mbuo nyei nqorngv-famv qiemx zuqc longc deix ziangh hoc hnangv wuov ninh oix zuqc zouv lauh nyei, oix zuqc ziemx hnangv hmeiv wuov, oix zuqc ziemx jiex muonz daaih liuz aeqv, cingx daaih zouv, zouv daaih ninh cingx daaih ndo wuov butv nyei hmeiv nor, ninh daaih zuqc longc ziangh hoc nyei. Meih mv gunv meih hnangv nor aapv ninh, ninh daaih mv haih aqv. Mv baac dauh baav mienh nyei nqorngv-famv nyei jaan, ndo wuov ninh nyei jaan nqunx naaic nqoi aengx gauh hlo deix nor, ninh zoux gong gauh siepv, ninh jiu tong gauh siepv, ninh zorqv wuov nyungc da'an naaiv, zorqv wuov nyungc zorpc wuov, zorqv wuov nyungc juix naaiv, zorqv wuov nyungc juix wuov, nor siepv nor bun mbuo ndo wuov hoqc hiuv nyei jauv gauh siepv deix. Se mv maaih haaix dauh gauh guai gauh hngongx, mv baac yiem deix mbuo zipv duqv ndongc haaix siepv daaih, mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong ndongc haaix siepv bun mbuo zorqv. Hnangv mbuo maaih nzoih jaa-sic mi'aqv, maaih nzoih jaa-sic mingh liuz, mbuo ndo wuov nyei yietv maaih mbienc nyei nor, gaanv jienv zorqv cuotv longc wuov norm ziangh hoc. Mv zeiz maaih deix naaic mbuo zuqc longc ziangh hoc nyei jiex naaiv mbienv loh, yie an haaix orv, lorz buatc daaih liuz, o, dongh yie oix longc wuov niouv ding norm ga'naaiv wuov dongh naaiv. Naaic se yiem deix mbuo nqorngv-famv jaan ndo wuov nqoi hlo fai faix ndo wuov siepv fai donc nyei jauv hnangv. Mv maaih gauh hngongx, mv maaih gauh mv hngongx. Laaih meih naaic fin-saeng naaic, yie buatc meih nqorngv-famv naaic maaih nduqc ndunh hnangv, 10 ndunh aqv. Ndutv zunv nzengc nyei orqc. Ndutv zunv nzengc. Mv maaih gorngv-famv camv oc, maaih nduqc fin-saeng njaaux duqv 10 ndunh, mv baac buatc meih maaih nduqc ndunh aqv. Meih nyei nqorngv-famv nor, daaih mbuo gorngv deix nqorngv-famv maah, meih gorngv yie gorngv deix meih nqorngv-famv. Yie buatc meih nqorngv-famv nor, da'faam wuov ndunh gauh hlo jiex. Ndunh hlo. Ndunh naaic fin-saeng gorngv, ndunh naaic ninh gorngv waac henv, gorngv waac camv. Ninh gorngv waac yaac muangx duqv zien, yaac gorngv waac duqv zien. Ndunh naaiv yie gengh bun meih lorqc, ndunh naaiv hlo jiex. Da'nyeic ndunh naaiv buatc mv nangc maaih lorqc. Gorngv deix laaix jienv nziaauc oc. Deix ziex naaiv laaix maaih camv ndunh nyei oc, maaih camv ndunh nyei. Maaih camv nyei lorqc, maaih camv nyei. Nor gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv nor daaih wuov da'yietv, da'yietv haic, zuqc mangc gaax, zuqc mangc gaax. O, da'cietv wuov ndunh fai? Yie naaiv daaih da'cietv ndunh fai se ndongc waac aqv laah. Muangx waac yaac mv hiuv. Muangx waac yaac mv hiuv. Gorngv waac, waac norm yaac muangx maiv nangc zien, gorngv dorngc deix nyei. Gorngv waac hiuv waac la'haaix, gorngv hiuv la'haaix, o, haaix joux waac, yietv gorngv haaix mbui daaih nor hiuv duqv gorngv, o, m'jiex nor benx haaix joux waac nyei nor maah. Se daaih ndunh naaiv daaih gauh maaih camv dien baac lorqc, mv baac nziex zoux gong nangc yaac mv bei. Aengx daaih da'juov ndunh laah, da'juov ndunh hnangv gorngv mangc buatc m'zing aqv, m'zing mangc duqv buatc wuov, buatc dungz benx dungz, buatc ngongh benx ngongh, buatc jai benx jai wuov. Nduov wuov mv zeiz gorngv buatc m'sieqv dorn benx m'jangc dorn, mangc buatc m'jangc dorn benx m'sieqv dorn. Ndunh nqorngv-famv nor zoux gorngv dorngc. Ninh gorngv ndunh nqorngv-famv mangc m'zing, o, maaih ziex ndunh ziex ndunh m'zing, zungv nyei fin-saeng gorngv daaih haiz za'gengh se zien haic longx haic. Gorngv, gorngv ndunh naaic buatc jai, buatc jai mv baac mv zeiz jai nor, aav lamh mingh caux Tin-Hungh yiem duqv loh. Buatc jai mv zeiz jai nor. Liuz nor mbuo aengx buatc taux orqc, gorngv lengc jeiv nyei duqv mangc taux orqc, mbuo nyei mienh naaic maaih biei caaiv fai mbuo gorngv heuc maaih biei nyungc eix leiz fiem-fingx duqv yaac fin-saeng. Naaiv mbuo maaih biei nyungc nyei eix leiz fiem-fingx orqc, ih muonz lengc jeiv nyei fin-saeng duqv gorngv taux orqc, mbuo maaih da'yietv nyungc Type A nyei fiem-fingx, Type B nyei fiem-fingx, Type C, Type D. Gorqv-kaeqv mangc liuz naaic yie buatc gorqv-kaeqv nor daaih Type, hnangv dauh gauh mingh Type A wuov bung fai zeiz fai? Fin-saeng buatc gorqv-kaeqv mingh Type A bung gauh camv deix fai? Gorqv-kaeqv nor daaih yiem A bung ndau wuov gauh camv benx bieiv zeiv nyei gong. Bieiv zeiv nyei gong naaic gauh doix ndau wuov naaiv nyungc mienh. Benx ndau wuov nyei administrators, benx president, benx ndau wuov prime minister, benx ndau wuov bieiv zeiv, benx hungh jaa jien-fouv yiem bieiv zeiv nyei mienh naaic gauh camv ninh mbuo oix ndouh saaix ninh mbuo ganh faaux zipv naaic nyungc gong-mengh. Gorngv ganh nyungc gong nor ninh mbuo kouv haic, ninh mbuo mv gunv duqv nyaanh haaix camv baac ninh mbuo mv laengz zoux. Laengz caux jienv ceng-hlo nor gorngv, mienh haih buatc mbuo hnangv nor, mv baac mbuo ganh nor mbuo mv zeiz lorqc. Yie mangc mingh, yie mangc daaih hnangv jangx yie benx, mv zeiz A B C D, benx X. Meih naaiv benx ndau wuov, laah, meih naaiv benx ndau wuov B norm lorqc. Zuoqc mienh henv, zuoqc mienh henv, hnangv gorngv, liuz gorngv waac yaac henv, la'haaix zoux gong yaac camv, ndaam porng yaac henv, ndaam nzuqc yaac henv dauh. Deix meih naaiv daaih A deix taaih B, dih hnoi leiz-baaix muangx maah, dih hnoi leiz-baaix muangx maah. Hnangv mienh muoz mbuo, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng ih muonz duqv dorh jienv mbuo duqv daaih mangc taux jiez gorn fin-saeng duqv gorngv taux, dorh mbuo mingh mangc taux deix mbuo nyei baamh mienh nyei nqorngv-famv, zoux gong nyei jauv, yietc nyeic nyei jauv hnangv haaix nor bun nqoi, oc, gengh longx haic, gorqv-kaeqv gengh benx yietc nyungc nyei dongh mbuo duqv hoqc hiuv longx haic nyei jauv weic zuqc mbuo zungv mv hiuv duqv, daaih hiuv duqv gorngv nduqc ndunh nqorngv-famv daaih dongh naaiv hnangv orqc, maaih nduqc ndunh nqorngv-famv, yie naaiv nqorngv-famv gu'nyuoz hnangv. Liuz mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv bun nqoi hnangv haaix nor zoux gong orqc. Fin-saeng yaac duqv dorh mbuo duqv hnamv, duqv corng, duqv mangc deix. Liuz laengz jeiv nyei aengx bieqc taux mbuo nyei hoc dauh gorngv taux baamh mienh nyei eix leiz caux fiem-fingx liuz, mbuo baamh mienh yaac maaih camv nyungc nyei eix leiz fiem-fingx. Liuz laengz jeiv nyei bun nqoi hlo hlo nor maaih biei nyungc fiem-fingx orqc, A B C D orqc, Type A, Type B, Type C, Type D. Ih muonz mbuo duqv mangc taux Type A orqc, liuz zoux bun zoux bun, ga'kaeqv zoux bun mbuo aengx da'nqaang gauh bieqc hnyouv deix, bieqc hnyouv deix ganh dauh, bieqc hnyouv deix mienh, weic zuqc nzunc baav mbuo juangc jienv gong zoux nyei mienh, ninh mbuo maaih naaiv nyungc taiv liuz, ninh mbuo maiv duqv zoux, maiv duqv zoux bieiv nor, haiz kouv weic bun ninh mbuo hnangv naaiv nor, hnangv jangx gorngv nor, aqc bun ninh mbuo, mv nzunc nor mbuo duqv hoqc hiuv liuz nor mbuo gauh bieqc hnyouv deix ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor laanh haih bieqc hnyouv laanh longx haic ga'kaeqv. Nzaeng jaax yaac zoqc deix, bieqc hnyouv, bieqc hnyouv daaih nqorngv-famv nyei jauv, mbuo ganh bieqc hnyouv mienh aqv. Ov, meih naaic benx nyungc nqorngv-famv nyei mienh ov. Mv baac ninh maaih longx maaih mv longx. Norm-norm nyei hnamv daaih fin-saeng maaih i bung wuov, maaih longx nyei, maaih mv nangc longx, dongh wuov maaih henv yaac maaih mv nangc henv wuov deix. Mbuo bieqc hnyouv mienh yaac hnamv daaih, mbuo hiuv duqv nqorngv-famv nyei jauv nor, mbuo hiuv duqv mienh liuz nor mbuo haih bieqc hnyouv nor mbuo nzaeng qiemx nyei jauv, nzaeng jaaix, nzaeng jaaix jauv, gorngv waac nyei jauv, yaac mbuo ganh hiuv duqv mienh, mienh yaac hiuv duqv mbuo. Liuz nor mbuo cingx daaih haih juangc jienv duqv yiem longx. Maaih hnangv jiez gorn fin-saeng gorngv taux jiu-baang, taux jiu-baang gong-mienh wuov, hnangv Janx-Taiv nyei gong-mienh mv hiuv duqv wuov, mbuo gong-mienh juangc gorn aeqv, mv nangc maaih da'hauv jaax saah laah. Gorngv taux Iu-Mienh nyei fai? Gorngv taux Iu-Mienh Taiv deic hnangv, gorngv mv nungx gengh gorngv Janx-Zei bung oc. Mv maaih oc, longx aqv lorqc. Hnangv naaiv nor gengh, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Ih muonz oc mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv liuz aqv. Ih muonz mbuo nyei duqv doqc hoqc hiuv da'yietv norm fiem-fingx oc, Taiv A norm fiem-fingx liuz aqv, mbuo yaac duqv, mbuo duqv bieqc hnyouv doic, mbuo ganh duqv bieqc hnyouv ganh caux jienv mangc gaax mbuo ganh benx haaix nyungc mienh liuz aqv, mbuo maaih haaix bung nyei dongh hnangv jangx gorngv, Janx-Taiv waac gorngv จุดเด่น จุดด้อย, mbuo maaih nyei eix leiz fiem-fingx hnangv nor liuz mbuo bieqc hnyouv mbuo ganh yaac mbuo aengx bieqc hnyouv mienh camv jiex jienv. Hnangv nor mv duqv la'kuqv oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem orqc leiz-baaix muonz, dinh norm leiz-baaix, leiz-baaix muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh mangc taux orqc Taiv B. Ok, yie zuov jienv orqc hiuv haic, hoqc haic aqv orqc. Hnangv naaiv nor, liuz hnangv naaiv nor se setv mueiz, ok, jangx mbuo buatc hnangv jangx maaih deix mienh fiev daaih heuc da'gaux weic mv baac mbuo jiex mingh lorz mv buatc aqv nor se laengz zingh orqc, laengz zingh Tin-Hungh liuz aqv. Yie buatc i dauh, yie buatc i dauh, yie buatc i dauh zanc yie fiev jienv nyei, nduov wuov, mv dauh nduov wuov, Aa^qi^laa^yaa orqc, Saeqv Deix orqc, Lu Dangc Mienh, Aa^qi^laa^yaa ninh gorngv heuc daux gaux weic ninh nyei, nduov wuov, hnangv gorngv ninh muoz-doic mv bei lorqc heuc Leiz Ziou nor, yiem nduov wuov bongc norm lorn wuov, ninh benx nduov wuov, benx nduov wuov มะเร็ง oc, benx มะเร็ง. Ninh gorngv heuc daux gaux weic deix bun ninh haih maaih sienx fim henv. Ninh gorngv tov maaih sienx fim henv, maaih sienx fim wuonv yiem wuov Tin-Hungh oc. Ninh gorngv daux gaux weic daaih Leiz Ziou, Leiz Ziou. Yaac maaih dauh heuc nduov wuov, yie hnamv daaih ninh Janx-Zei nyei mbuox haic, duqv heuc haic, ninh heuc ga'naaiv Taaix Paax nor, beiv Taaix Paax nor, beiv Taaix Paax nor, beiv Taaix Paax nor, beiv oc. Ninh gorngv ninh nyei fun nor, daux gaux weic ninh fun, haiz gorngv ninh fun naaic maaih baengc mau yaac maaih mv maaih qaqv. Ninh gorngv butv norm baengc nduov wuov, hnyouv mau baengc, hnyouv mau, yaac mv maaih qaqv nor. Ninh gorngv yaac sin yaac mau la'haaix. Ninh gorngv ninh nyei fun, ninh mv duqv fiev mbuox gorngv heuc nyungc, mv baac mv dauh naaiv se ninh heuc, heuc ninh mbuox naaiv heuc Taaix Paax nor, beiv lorqc. Hnamv daaih, i dauh. Ok, hnangv nor tov fin-saeng oc aengx daux gaux weic naaiv deix mienh muoz, aengx daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz oc, dongh ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo ziex haic meih oc. Meih gengh tengx yie mbuo maaih kuv ziangh hoc yaac tengx jienv yie mbuo cong-mengh zoqc nyei mienh, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh yuonx yie mbuo, qiemx zuqc Tin-Hungh njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo camv nyei, dongh yie mbuo juangc jienv gorngv nyei zungv gengh benx zoqc haic, mv duqv, mv haih gorngv muonc, mv haih gorngv toux yietc deix. Tov Zaangc Diex ganh tengx jienv mienh muoz-doic duqv zipv daaih nyei bun haih tengx duqv ninh mbuo bieqc hnyouv yiem yie mbuo jiez gorn hoqc nyei hoc-dauh. Ndaangc yie mbuo setv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx jangx taux maaih mienh muoz-doic, yie mbuo gorngv ninh mbuo nyei mbuox mv junh, yie mbuo yaac mv hiuv duqv ninh mbuo nzengc, mv baac maaih mienh butv naaiv hieh baengc yiem haaix norm dorngx yie mbuo yaac mv hiuv, yiem ninh mbuo nyei buonv-sin. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dauh muoc bun ninh haih souv duqv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, Yie mbuo nyei maengc cuotv seix yiem norm baamh gen, mv maaih haaix dauh haih simv duqv cuotv taux mv maaih mun, mv maaih kouv, mv maaih nzauh. Yie mbuo maaih ziex nyungc oix kuonx hnyouv yie mbuo, mv baac yietc nyungc yie mbuo haih siou wuonv, maiv haih bungx ndortv, se yie mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv dauh muoc mv dungx weic baengc nyei jauv nqaeqv ninh caux Tin-Hungh nyei cien, mv baac weic ninh maaih mau, weic ninh maaih kouv nyei dorngx, dorh ninh daaih nitv Ziouv gauh fatv, weic zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx ninh maiv lamh kaux, ninh oix zuqc bangc meih, oix zuqc kaux meih. Hnangv naaic Tin-Hungh zungv duqv haiz ninh nyei sing-qiex gauh maac, gauh camv ganh dauh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun mv deix hieh gaeng hieh baengc haih zutc yiem ninh nyei buonv-sin, maiv hlo maiv hiaangx daaih hoic ninh, maiv hlo maiv hiaangx daaih la'nyauv ninh nyei ziangh maengc oc, bun ninh haih duqv longx henv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Yaac tov Zaangc Diex tengx jienv dauh fun, ninh maaih nyei baengc yiem mau, haih benx mau yiem hnyouv, yiem sin, yiem ba'nziu fai yiem piom fai, mv gunv haaix nyungc zoux bun ninh maaih mau njiec. Qaqv se yiem Ziouv daaih, za'eix yiem Ziouv daaih, banh zeic yiem Ziouv daaih, mbuoqc horngh nyei sic yiem Ziouv daaih. Hnangv naaic tov juix mv deix mienh muoz-doic caux ziex dauh dongh yie mbuo mv duqv gorngv ninh mbuo nyei mbuox, yaac mv duqv gorngv ninh mbuo nyei baengc bun Ziouv. Ziouv ganh zungv hiuv nyei. Mv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm dorngx, yiem ninh mbuo ih zanc yiem nzuih nyiemc cuotv fai yiem hnyouv hnamv cuotv wuov deix, tov Ziouv Tin-Hungh ganh haiz ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh orn hnyouv ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh sung Ziouv nyei zorc baengc nyei buoz hluo taux mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei buonv-sin oc. Dorh ziec haiz Ziouv aac, tengx yie mbuo longc ih muonz nyei ziangh hoc ziangx yie mbuo naaiv. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 O laaix, laengz zingh oc. Laaix tov Tin-Hungh tipv qaqv meih yaac laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng. Kov loz koi baac wuic kouv nyei mv baac aengx nzuonx daaih benx deix Ging-Sou daaih. Mv dungx la'kuqv, laengz zingh ganh oc, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Laengz zingh yie oc, yie ganh laengz zingh yie oc. Yie ganh laengz zingh yie, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, bun hnyouv qaqv caux jienv mbuo yiem taux ih zanc aqv. Dieh norm leiz-baaix muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh taux da'nyeic wuov nyungc nqorngv-famv oc, da'nyeic wuov norm nqorngv-famv Taiv Mbi wuov. Se laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor laaix mbuo yietc nzengc mbuo naaiv, dingh nzengc mbuo naaiv nor, bye bye mienh mbuo oc, bye bye mienh mbuo. Bye bye oc. Nqa'haav laaix mbuo muangx diuh nzung. Yiem Ging-Sou gorngv Ziouv daaih nyei hnoi, baamh mienh naaiv ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ziouv zuqc Saadaan gunv mbuo nyei maengc, ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Weic lorz maaih buonc zaih mbuo wuov dauh, cingx zuqc mauv nyei zuiz gunv jienv mbuo. Weic zuqc Saadaan youh jienv mingh daaih, nduoqc mienv sienx ninh ziouc ndortv daaih nyuoz. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, Ziouv ziouc mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouc oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh nzuonx daaih lorz ninh. Ziouv, Ziouv mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouv oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx longx, kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux.